Komið öll sæl og velkomin á þennan 20. fund sveitarstjórnar Múlaþings sem haldinn í fundarstað sveitarstjórnar Lyngási 12, Egilsstöðum, 9. febrúar 2022 klukkan 14. Fundurinn hér með settur og á dagskrá fundarins eru 23 tölusettir liðir og við göngum nú til dagskrár. Fyrsti liður reglur byggðar á 7. grein reglugerðar fasteignaskatt númer 1160 frá 2005. Það liggur fyrir bókun frá fundi byggðaráðs dagsett 18. janúar 2022 þar sem lagt til að sveitarstjórn Múlaþings samþykki fyrirliggjandi drög að reglum styrki vegna fasteigna þar sem rekin án þess að vera í ágóðaskyni, menningar, æskulýðs- og tómstundastarfsemi og mannúðarstörf. Og eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að tillögu byggðaráðs fyrirliggjandi drög að reglum styrki vegna fasteigna þar sem rekin án þess að vera í ágóðaskyni, menningar, æskulýðs- og tómstundastarfsemi og mannúðarstörf. Skrifstofustjóra Múlaþings falið að sjá kynningu reglnanna og orðið laust undir þessum lið. Það kveður sér engin hljóðs og ég ber þessa tillögu þá undir fundinn. Þeir sem eru henni sammála vinsamlegast gefið merki. Þeir sem eru ósammála, það engin og hún telst því samþykkt samhljóða með handauppréttingu. Þá erum við komin að lið 2, vefstefna Múlaþings. Það liggur fyrir bókun frá fundi byggðaráðs dagsett 18.1.2022 þar sem lagt til að sveitarstjórn Múlaþings samþykki fyrirliggjandi drög að vefstefnu fyrir Múlaþing. Og eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að tillögu byggðaráðs fyrirliggjandi drög að vefstefnu fyrir Múlaþing og felur skrifstofustjóra að sjá til þess að henni verði framfylgt. Orðið laust undir þessum lið. Það kveður sér engin hljóðs og ég ber því tillöguna undir fundinn. Þeir sem eru henni samþykkir vinsamlegast gefið merki með handauppréttingu. Þeir sem eru á móti, það engin og hún telst því samþykkt samhljóða með handauppréttingu. Við erum þá komin að lið 3, aðalskipulagsbreyting Egilsstaðir, þétting byggðar í Einbúablá og Mánatröð. Það liggur fyrir bókun frá fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 19. janúar 2022 þar sem því vísað til sveitarstjórnar Múlaþings að samþykkt verði að falla frá fyrirhugaðri breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs. Og eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs að fallið verði frá fyrirhugaðri breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs snýst þéttingu byggðar í Einbúablá og Mánatröð og orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Forseti og ágæta fundarfólk, ég ætlaði að gera örstutt grein fyrir ferli þessa máls. Það þannig að á liðnu ári að þá kom upp sú hugmynd að skoða alvarlega möguleika til þéttingar íbúðabyggðar á Egilsstöðum og kallaði eftir hugmyndum þar og skiluðu sér nokkrar inn og voru svona 3 teknar til nánari skoðunar. Það voru þessar 2 íbúðalóðir sem hér eru nefndar, þar sé annars vegar ein lóð í Mánatröð og hins vegar ein lóð í Einbúablá. Og í þriðja lagi var hugmynd að taka undir íbúðasvæði svæði á Eyvindarárbökkum utan við Ranavað. Það var fljótlega niðurstaðan að það verkefni yrði tekið fyrir sér. Það svona svolítið annars eðlis og kannski umfangs meira verkefni heldur en þessa lóðin en það var ákveðið að leggja upp með aðalskipulagsbreytingu sem tæki til þessara 2 lóða. Og það lögð fram vinstritillaga og það skilar sér inn athugasemdir. Það einkum lóðið við Einbúablá þar sem að gerðar voru athugasemdir. Bæði komið fram athugasemdir frá íbúum og eins líka frá stofnunum og það kannski vegur hvað þyngst athugasemdir frá HEF varðandi nauðsynlega breytingar sem að gera þar á lögnum pluss það að við nánar athugun að þá kemur í ljós að svæði liggur eiginlega á mörkum. Það þessi deiliskipulag bæði fyrir Einbúablá og svo deiliskipulag leikskólans
sem eiginlega tekur yfir þetta svæði og þyrfti að breyta hvoru tveggja, þannig að það var eiginlega orðið ljóst að þessi ljóð í Einbúabláni, hún kannski kallaði á dálítið mikla vinnu, bæði skipulagslega og svo líka hjá Veitustofnun. Og þegar farið að horfa á það að þá kannski stendur eftir lóðin í Mánatröðinni sem ekki höfðu komið fram mikla athugasemdir við, en það var mat umhverfis og framkvæmdaráðs að það væri ekki ástæða til að halda áfram með þetta ferli fyrir þessa einu byggingalóð. Þannig að niðurstaðan er svo að falla frá þessu ferli, þó að taka fram að það ennþá til skoðunar þessi hugmynd íbúðabyggð úti á Eyvindarárabökkum. Og ég ætla líka að taka fram að ég held að það alveg ljóst að það full ástæða til að skoða möguleika til þéttingabyggðar á Egilsstöðum, en hugmyndin er það bara svo að safna þeim hugmyndum dálítið saman. Það liggur fyrir okkur gerð nýs aðalskipulags og þá væri hægt að vinna slíkar hugmyndir inn í það ferli. Þannig að hugmyndirnar eru ekki sofnaðar þó að niðurstaðan verið svo að það væri réttast að hætta þessu ferli þegar það voru í rauninni kannski komið niður á bara eina lóð með skipulagsferli fyrir eina lóð kannski orðið heldur rýrt í roðinu. Takk fyrir þetta, Stefán. Orðið laust. Það kveða sér ekki fleiri hljóðs. Tillagan sem liggur frammi er eftirfarandi: Sveitarstjórn Múlaþing samþykkir að tillögu umhverfis- og framkvæmdaráðs að fallið verði frá fyrirhugaðri breytingu á aðalskipulagi Fljótsdalshéraðs snýst þéttingu byggðar í Einbúablá og Mánatröð. Þeir sem eru þessari tillögu samþykkir vinsamlega skeiði merki. Þeir sem eru á móti, það er enginn, hún telst samþykkt samhljóða með handauppréttingu. Þá erum við komin að lið 4 í dagskránni, húsnæðisáætlun og skipulagsmál. Það liggja fyrir bókanir frá fundum byggðarráðs dagsett 18. janúar 2022 og umhverfis- og framkvæmdaráðs dagsett 2. febrúar 2022, þar sem drögum að húsnæðisáætlun fyrir Múlaþing er vísað til sveitarstjórna til afgreiðslu og tillagan sem liggur frammi er eftirfarandi: Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að tillögu byggðarráðs og umhverfis- og framkvæmdaráðs fyrirliggjandi drög að húsnæðisáætlun fyrir Múlaþing og felur framkvæmda og umhverfismálastjóra að sjá til þess að gagnagrunnur verði uppfærður og að áætlunin verði birt á viðeigandi hátt. Orðið er laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Forseti og annað fundafólk. Þegar þessi húsnæðisáætlun kom í byggðarráð þá var ég ekki alveg nógu ásáttur með hana, samþykkt hana samt og sé eftir því í dag, en hins vegar hefur hún tekið í ákveðum breytingum á mínu dómi frá því sem var, en það er eitt sem að trufla mig þó aðeins sem ég velti fyrir mér. Efst á blaðsíðu 9 og neðst á blaðsíðu 10 eða þarna á blaðsíðum 9 og 10, þar er verið að fara yfir sem sagt íbúðaþörfina á stöðunum. Það er væntanlega samkvæmt einhverju reiknilíkani út frá mannfjöldaspá. Ég velti aðeins fyrir mér hvernig menn skilja þessar tölur, því að nú er það svo ég vitni í bókun heimastjórnar á Borgarfirði að þrátt fyrir á síðustu 2 árum hafi húsnæðisframboð á Borgarfirði aukist 9 einingar, þá hefur ekkert húsnæði losnað þar og miðað við fyrirspurnir og áhuga þær íbúðir sem þó eru lausar, það eru svona meðal annars íbúðir í kjöllurum og þess háttar, þá metur heimastjórn að það vanti 10 íbúðareiningar á Borgarfirði. Og svo líka í samhengi við á Seyðisfirði er sveitarfélagið að taka þátt með því að leggja til stofnframlög til þess að byggja 8 íbúðareiningar að minnsta kosti, eða það verða sjálfsagt fleiri, en sveitarfélagið kemur með stofnframlög í 8 þeirra. Sko, þarna er verið að meta, sem sagt, þarna aftur á blaðsíðu 9 og 10, þarna er verið að meta, sem sagt, uppsafnaða þörf. Sko, er verið að meta hvernig þörfin breytist? Eða er þetta
hvernig menn meta stöðuna núna. Svona til þess að ég útskýri hvað ég meina sko. Ef að þessi tala sem heimastjórn nefndi, ef að hún óumdeild sem ég tel nú ekki til að vera, þá verið að meina að árið 2022 verði samkvæmt miðspá að það aukist eina íbúð eða er verið að eina einingu fyrirgefi, eða er verið að meina að það sem vantar upp á aukist einn. Ég veit ekki alveg hvernig ég er að spyrja. Ég beini bara ekki fyrirspurnum til formanns umhverfis- og framkvæmdaráðs vonandi þetta. Ég vona að hann skilji hvað ég er að spyrja hann að. Takk. Takk fyrir þetta. Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Forseti og ágæta fundarfólk. Mér það ljúft að bregðast við fyrirspurn Eyþórs Stefánssonar sveitarstjórnarfulltrúa þó með þeim fyrirvara að ég er ekkert viss að ég skilji þetta neitt betur. Ég var þó búinn að ákveða að koma hér upp til að láta ljós mitt skína og reyna að gera mitt besta. Fyrir það fyrsta þá ætla ég að segja, og það held ég að komi nú fram í textaáætlunum, það er mjög erfitt að gera áætlanir varðandi Borgarfjörð. Það er mjög auðvelt að snúa þessu upp í brandara en staðreyndin er hins vegar sú að eining þar sem að það eru þetta fáir íbúar fyrir. Tilflutningur einnar fjölskyldu hefur svo ofboðslegt vægi prósentulega séð. Hefur kannski ekki samskonar vægi á íbúðaframboði. Þetta verður alltaf dálítið erfitt að setja fram vitrænar tölur varðandi Borgarfjörð. Og það kemur líka fram í áætlunni og ég held að það standi orðið við bara hreinlega alla byggðakjarna, að það er mikil uppsöfnuð þörf. Það er ekki sama eins og ég skildi það, það ekki sama uppsafnaða þörfin og er lýst í þessum tölum á síðu 9 og 10. Heldur þar er eingöngu verið að gera grein fyrir því hvað íbúaþróunin, hvað er líklegt að íbúaþróunin leiði til þess að myndist mikil þörf og þá til viðbótar. Í rauninni held ég í þessar áætlun þá við erum bara að gefa það svolítið frá okkur að meta með einhverju raunhæfum hætti eins og heimastjórn hefur trésið til þess að gera en þó umdeilanlega tölur auðvitað. Við erum svolítið að gefa það frá okkur að við höfum forsendurna til þess að meta hversu nákvæmlega mikil þessi uppsamnaða þörf er. En þetta er það sem við sjáum fyrir okkur að þörfin aukist í framtíðinni. Þetta plagg, þessi húsnæðisáætlun, ég bind töluverðar vonir við þetta og þessa aðferðafræði sem er að mótast núna, að sveitarfélög öll setji sér svona sambærilegar húsnæðisáætlanir og þetta er ákveðin grundvöllur fyrir samvinnu sveitarfélagana við ríkisvaldið uppbyggingu á íbúðarhúsnæði. Þær verða ekki fullkomnar í fyrstu atriðinu. Við fengum ákveðin drög og við gerum ákveðin athugasemdir. Ég tel að áætlunin eins og hún liggur fyrir núna sé betri heldur en hún var í drögum og ég er meira en reiðubúin til þess að samþykkja áætlunin eins og hún er, en það er líka með þeim fyrirvara og vitandi það að þessi áætlun mun þurfa að vera í stöðugri vinnslu og við þurfum að taka hana fyrir aftur og reyna að eftir því sem að tíminn líður að bæta inn fleiri forsendum og meiri upplýsingum til þess að áætlunin verður smátt og smátt betri. Þannig að þetta er svona fyrsta skref í vinnu sem ég bind með mikla vonu við og hvernig við síðan getum samþætt þessa húsnæðisáætlun við áætlanir okkar í skipulagsmálum og framboðum lóða og þess aftur. Þannig að við erum svona hefja vegferðina með þessu. Plaggið er ekki fullkomið en að mínu viti nógu gott til þess að við getum samþykkt það kynróðalaust hér og höldum svo áfram veginn með þessa vinnu. Takk fyrir þetta, Stefán. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson biður orðið. Gjörðu svo vel, Eyþór. Forseti og annað gott fundarfólk. Ég þakka Stefáni Boga fyrir svörin, Sveinssyni. Sveitarstjórnarfulltrúa. Það var einmitt það sem ég saknaði svolítið við gerð þessar húsnæðisáætlunar að það væri ekki gerð aðeins betri tilraun til þess að meta uppsafnaða þörf á hverjum stað. En að því gefnu mér heyrist við skilja þetta á sama hátt og undir þeim formerkjum þá get ég samþykkt þessa áætlun. En vegna þess að ef
ef að þetta væri eins og ég hafði áhyggjur af og lýsti hérna áðan, þá væri það í raun þannig sko eins og samkvæmt miðspáni á Seyðisfirði að með því að reisa þar 8 íbúðir væru við mögulega að éta þessa uppsöfnuðu þörf fram í árið 2024. Þannig að það getur eiginlega ekki verið að það sé þannig. En ég er ánægður við sem leggjum sama skilning í þetta og ætla að samþykkja þetta þá fyrir mitt leyti. Takk fyrir þetta, Eyþór. Orðið laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Berglind. Forseti, góði fundamenn. Það er þessi liður varðandi húsnæðisáætlunina. Mér langaði aðeins að koma hér upp undir því, en húsnæðisáætlunin er plagg sem spáir til því að þörfa húsnæði í öllum byggðakjörnum Múlaþings og hana ber að endurskoða árlega, eins og hefur komið fram hérna að þetta er náttúrulega bara lifandi plagg sem er í mótun. Þessi áætlun byggist á ákveðnum gögnum, skýrslum, samtali við lykilstarfsmenn í hverjum byggðakjarna Múlaþings. En þessi framsetning, hún sýnir ákveðna spá sem skiptist í lágspá, miðspá og háspá eins og hefur komið hérna fram og ég kýs að horfa til háspár fyrir allt sveitarfélagið. Það er gert ráð fyrir að þurfi 31 til 33 nýjar íbúðir í Múlaþingi árlega þegar Múlaþingi er tekið allt saman, en ég vona auðvitað að við munum fara enn lengra en háspáin segir til í öllum þeim byggðarlögum sem eru tekin fyrir. Og það er einmitt starf okkar sveitarstjórnarfulltrúa að tryggja svo verði með okkar ákvörðunum sem að efla stöðu okkar sveitarfélags. Og til dæmis eru áhrif að þetta þar öfluga samgangur og góð þjónusta og öflugt atvinnulíf sem er beintengt þörf á húsnæði. Og þetta eru bara mál sem við þurfum að standa vörð og að það kemur öflug atvinna eða annað á svæðið og þá náttúrulega tekur það stökk og það er bara það að þetta verður náttúrulega lifandi áætlun en þetta er náttúrulega bara mat út frá ákveðnum gögnum, en ég segi horfum til háspár og gerum allt til þess að þetta verði enn meira framboð af húsnæði hér í sveitarfélaginu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs undir þessum lið. Þá var ég að lesa tillöguna eins og hún liggur fyrir aftur. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að tillögu byggðarráðs og umhverfis- og framkvæmdaráðs fyrirliggjandi drög að húsnæðisáætlun fyrir Múlaþing og felur framkvæmda og umhverfismálastjóra að sjá til að gagnagrunnur verði uppfærður og að áætlunin verði birt á viðeigandi hátt. Og þeir sem eru þessari tillögu samþykkir eru byrjunarspæðinum að gefa merki. Þeir sem eru á móti, það er engin og hún telst því samþykkt samhljóða með handauppréttingu. Og við erum þó komin að lið 5, Hamarsvirkjun. Fyrir liggur bókun frá fundi byggðarráðs dagsett 18. janúar 2022, þar sem því er beint til sveitarstjórnar Múlaþings að sjá til þess að komið verði á framfæri við ráðuneyti umhverfismála þeim áherslum að sem fyrst verði skorið úr því hvaða virkjanakostir í sveitarfélaginu verði í nýtingarflokki. Og eftirfarandi tillaga hefur verið lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með byggðarráði og lýsir yfir áhyggjum vegna þeirrar flokknu stöðu sem uppi er varðandi feril rammaáætlunar. Sveitarstjórn Múlaþings leggur áherslu á að sem fyrst verði úr því skorið hvaða virkjanakostir í sveitarfélaginu verði í nýtingarflokki og felur sveitarstjóra að koma þessum áherslum og framfæri við ráðuneyti umhverfismála. Orðið er laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Helgi. Forseti, aðrir fundamenn. Ég er ekki að fara að samþykkja þessa bókun, en ég er sjálfur með bókun og ætla að lesa hana. Staða rammaáætlana er ekki vandamál, heldur staða flutningskerfi raforku og stefnuleysi stjórnvalda hvað orkumál varðar. 29% raforku á landinu er nýtt á Austurlandi en 1% á Vestfjörðum.
80% raforkunar fer til stóriðju en rúm 4% til heimilana. Og framleiðsluaukning undanfarna ára hefur að mestu leyti farið í uppbyggingu gagnavera og Bitcoin-gröft. Ekki verður séð að nýjar virkjanir leysi neinn vanda ef ekki verður tryggt að orkan fari til orkuskipta eða til umhverfisvænna verkefna. Í 4. rammaáætlun sem hér umræðir eru 36 vindorkuver undir. Alþingi á algjörlega eftir að setja leikreglur vindorku og rannsóknarleyfum spreðað á báðar hendur. Sveitarstjórn skyldi varast að ganga erinda Arctic Hydro í þessu máli eða helsta eiganda þess fyrirtækis hins franska Quatran. Enn eru sárin eftir Kárahnjúka og skoðaðana kúunina sem henni fylgdi ekki gróin og því fullkomin óþarfi að rífa ofan af þeim hrúðrið. Þessi dagskrárliður eru undir yfirskriftinni Hamarsvirkjun sem eini, þetta var þess bókunum, hún komin. Hamarsvirkjun eini vatnsaflsvirkjanakosturinn á Austurlandi sem hefur farið inn í rammaáætlanakerfi. Hins vegar eru innan við 10 megawatt, ég man ekki rétt tæplega 30 virkjanakostir á Austurlandi. Ég bara get ekki skilið að þetta eigi að vera forgangsverkefni í okkur að fara í þessa vegferð. Ég get alveg tekið undir það að staðan þannig núna að það vantar raforku. Það erfitt ár vatnslega séð og það búið að selja skerðanlega hluti kerfisins, það þarf að ganga á það. Og það náttúrulega alveg skelfilegt ástand að við þurfum að vera að keyra fiskimjölsverksmiðjurnar og olíu eða fjarvarmaveitur í bæjunum, sko. En þetta bara kerfislægur vandi. Við höfum bara að taka á því. Það algjörlega út úr korti að við séum að grafa eftir Bitcoin sem ekki raunverulegur verðmætasköpun. En keyra svo loðnubræðslurnar á olíu. Þarna liggur vandinn. Það getur vel verið að þurfa einhvern tímann að virkja, en þá þurfum við að virkja til einhvers, ekki bara til þess að bæta í hítina. 29% af raforku á Íslandi fer á Austurlandi, 1% á Vestri. Sko, við erum að drepast úr frekju. Annað var það nú ekki fyrir. Takk. Takk fyrir þetta. Orðið laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, fundarstjóri. Það var gott fundafólk. Drepast úr frekju, sagði síðasti ræðumaður hér, Helgi, og það má kannski til vísvega færa að maðurinn einu sinni frekasta skepnan sem á jörðinni og við erum frek. Og ekki síst þegar það kemur að orkumálum að við þurfum alveg óbáslega orku einhvern veginn til þess að lifa okkur. Við erum komin svo langt frá því að vera það dýr sem við áttum að vera upp á því. En það var svona heimspekilegt aðeins. Ég kem hérna upp vegna þess að ég kannski kom þessu máli svolítið á stað á þessum tíma í byggðarráði og bara fannst mjög merkileg og skemmtileg kynning sem kom frá þessu nefnda fyrirtæki Arctic Hydro á byggðarráði. Þannig að mér fannst vert að skoða þetta betur, þetta mál og bara orkumálin yfir höfuð á Austurlandi og sko ég get fátt tekið undir með síðasta ræðumanni nema það og ég ætla bara að taka heilsugur undir með hann með það þetta með þennan Bitcoin-gröft, já það var einhver gamall maður sem lá á bannabeðinu og ég hitti og hann sagði, veistu, það eitt með lífið, sagði hann, nú hvað það? Það algjört humbúk
og það er það og við búum við það að það er ýmislegt í bara heiminu sem okkur finnst alveg óbúðslegt humbúk. Það breyti því ekki að þó að einhver gagnaverum á Blöndu og sé einhver staðar annar staðar sé grafið eftir Bitcoin fyrir fleiri megawatt á fleiri megawattstundir, ég veit ekki hvað það er mikið, að þá er það komið til þess að vera. Þetta er raunveruleikinn humbúki sem við lifum við. Á sama tíma er, eins og síðast ræðamaður nefndi réttilega, það er orkuskortur í landinu út af lélegu vassar sem koma svona cirka á 20 ára fresti, þannig að statistíkin stendur. Og það vekur okkur til umhugsunar og síðan er annað vandamál hér og það er það, síðast ræðamaður taldi að þetta væri flutningskerfisvandamál. Nei, þetta er ekki eingöngu flutningskerfisvandamál, þetta er líka vandamál hvað varðar orkuöryggi. Það er að segja þegar sem hefur margoft gerst, sérstaklega í seinni tíð, að byggðalínan hefur verið að það hafa komið högg á byggðalínu og hún hefur verið slegið út. Og þá stendur hérna eftir svokölluð eyjakeisla, þá er verið að keyra semst Austurland á því afli sem er innan svæðisins. Og þó við eigum hérna stærstu vatnsorkuver í Evrópu, þá því miður er því slegið frá líka. Sem að ég held að sé, ég ekki alveg kunnur hvers vegna það er, en ég held að sé að varðið einhvað samninga við álverinir á Reyðarfirði, þó ég viti það ekki örugglega. Þannig að það veldur ákveðin svona öryggisvanda og allt þetta summeru upp, það veldur því að þegar að kemur að atvinnuuppbyggingu sem mér er hugleikið og ég á sínum tíma kannski bauð mig fram til sveitarstjórnar út af atvinnumálum, út af áhuga atvinnumálum, að aðilar sem hinga vilja koma inn á svæðið með starfsemi, hún þarf ekki að vera rosalega orkufrek en hún þarf raforku, að þá líta þeir til þess hversu örugg er afhendingin á orkunni og hún er undir þessu skilyrðum, þessum eyjakeislu skilyrðum, þá er hún mjög léleg ennþá. Og þetta gerir það, þetta svæði hér, þetta Austurland, að það er í rauninni ekki í dag samkeppnisfært við svæði eins og, til dæmis Blöndu sem var nefndur hérna áðan. Og þetta er kannski vandamálið í hnotskurn. Síðan er hitt að einhverja saka vegna hafa stjórnvöld síðustu árin, dreigi lappirnar með því að ná með þessa rammaáætlun, það er að segja þriðja rammaáætlun sem er í gangi núna og svo fjórða er reyndar í einhver staðar á teikniborðinu líka og það virðist allt frosið í kerfinu þarna, það er ekki þetta samráðsferli sem þar er, það er bara einhver staðar í skúffu og ekkert hnikast. Það er rétt eins og síðast ræðamaður hérna nefndi áðan, það eru einhverjir sjálfstæðubundið 30 orkukostir, 10 af þeim eru með rannsóknarleyfi á svæðinu núna. Þar af eru 9 í þessu svo kallaða flokki sem þarf ekki semst að fara í gegnum rammaáætlun, það eru virkjanir sem eru undir 10 megavöttum uppsettu afli og sumir kalla eitthvað feik til þess að halda virkjunum þar undir, ég veit ekki hvað sem ekki feik það er, en allavega það eru svo kallaða smávirkjanir. Síðan er ein virkjun sem er rauninni, þar hafa verið fleiri skoðaðar en þessi er svo svona eins og maður segir svo heitasta, það er svo kallar Hamarsvirkjun í Hamarsdal fyrir hérna sunnan Djúpavog. Þetta er 60 megawatta virkjun með 400 metra falli sem er sem sagt þá ásamt Fljótsdalsvirkjun mesta fallhæð sem hægt er að ná hér á landi í virkjunarkostunum. Það er reynda 600 í Fljótsdal en 200 af því er í sem sagt göngunum og það tapast að megninu. En það segir mann alltaf þetta hrópar alltaf á mann, bara sem þekkjandi þetta, að því meira sem falli er, því minna vatn er til þess að ná út sömu orkunni, því minna vatn þarf, það þýðir minni lón og minni sem sagt umhverfisskaða. Og bara þegar maður skoðaði þetta og heyrði sem sagt fyrirlesturinn hjá Arctic Hydro á sinn tíma, sem var bara ágætur, hvað sem verður sagt það fyrirtæki, ég ætla ekki að hafa neina skoðan á því, að þarna er virkjun, tiltölulega stór virkjun, með tiltölulega mjög lítil umhverfisáhrif. Þannig að það er þess vegna sem ég fekk áhuga á þessa virkjun og fekk áhuga á þessum málum yfir höfuð og mér finnst bara ástæða til þess að ríki sem á að þjónusta okkur og það eru lögum þessa rammaáætlun og þessi rammaáætlun á að snúast samkvæmt lögum, það komist ekki upp með það að stinga því bara í skúffu bara af því að menn hafa einhver ákvæðna skoðun á þessu. Það er bara lögum þetta, rammaáætlun á að ganga, þá er þetta samráðsferli, þeir sem vilja fara í framkvæmdir og gera einhver þessu, þeir eiga heimtingu á því að þetta samráðsferli gangi og ríkið verður bara að standa við sitt.
sko, ríkið ekki Guð, það þjónustaðli, þá þjónust okkur, samkvæmt lögum. Og bara þess vegna finnst mér þessi bókun, mér finnst hún bara fín, ég var svolítið ásóttur við hann fyrst vegna sem mér finnst hún eiginlega ekki nógu hörð, en mér finnst hún fín og ég mun samþykkja hana. Þetta er svolítið komist samt sko að það er engin virkjun nefnd í henni en liðurinn heitir Hamarsvirkjun, en í rauninni bókun þessa rammaáætlun, það verið að skora á stjórnvöldum að koma þessari rammaáætlun og snúning aftur. Og Fjarðabyggð er búin að álykta í það sama, þannig að við stöndum saman í þessu stóru sveitarfélaginu á Austurlandi þetta. Og mér hefði fundist allt í lagi bara að nefna þessa virkjun til þess að bara eins og hérna stendur í biblíunni, svo það vitnum einu sinni í hana, sko, biðjið og biðjið skýrt. Þannig að það er mátt, en það kemur örugglega upp á í umræðunum hvað þetta er vegna. Þetta er eini kosturinn hér á Austurlandi núna sem sagt fellur innan þessara rammaáætlunar og hérna, þannig að það er svo sem ekkert launungamál hvað er verið að biðja. En svona stendur þetta fyrir mér og sko framkvæmdin sem slík maðurinn breytir heiminum sífellt sko og varðandi orku komin góður, það er þá margfalt betra að búa til orku þarna heldur en með kolum eins og verið að gera í Kína. Að ég sé sjálfsögur þessu mannvirki ekkert nema gott og það sem meira mér heyrist vera velviljið í heimabyggð, ég hef ekki heyrt annað nema kannski frá einum eða tveimur aðilum. Eitt af lokum sem ég ætlaði að nefna sko, þetta er skemmtilegur kostur hann varð atvinnuuppbyggingu og framkvæmdir í sveitarfélaginu, hann varð líka svo skemmtilega að fléttast hann saman við þá atvinnugrein sem hann eru mikið agitera fyrir þessu sveitarfélagi sem ferðaþjónusta, vegna sem hún opnar alveg nýja möguleika á aðgengi upp á Þrándarjökul sem einhver fegursti sko útsýnisstaður á landinu. Þannig að ég sé ekkert nema vinn-vinn við þessa virkjun fyrir það fyrsta, en 1, 2 og 3 er það að ríki bara standi sitt þjónustu hlutverk og geri það sem lög segja því til að gera en bara stingi ekki að geðþóta ákvörðun því starfi sem á að vinna bara ofan í skúffu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Sveitarstjóri Björn Ingimundsson hefði beðið málið. Gjörðu svo vel, Björn. Forseti og gott fundar fólk. Það er ósköp eðlilegt að það séu skiptar skoðanir þessi mál, en bara því það var aðeins komið inn á smávirkjanirnar, þá vildi ég bara rifja það upp að í aðalskipulagi sveitarfélagsins þar gert ráð fyrir því eða kemur fram að sveitarfélagið, eða það er lögð áhersla á það, að sveitarfélagið reyni og verði jákvætt gagnvart virkjun smávirkjana. Ég veit að þetta sem við vorum að fjalla hér ekki beint smávirkjun, en það var vísað til þess að það væru hér á Austurlandi nokkrir slíkir valkostir í skoðun. Og það var akkúrat á grundvelli þess sem sveitarfélagið fyrir 4 árum í rauninni samþykkti að það yrði, og það var gerður samningur rannsóknir og virkjun og vatnasviði Geitdalsár, og síðan í lok síðasta árs var gengið frá samningi milli ríkis og sveitarfélaga sem eru landeigendur þarna að deila þessu landi það hvernig skildi fari með skiptingu tekna af þessari virkjun komið til hennar. En ég held að við séum öll sammála það að það sé mikilvægt að málist nú að aðgengi að raforku í sveitarfélaginu skýrist sem fyrst og verði ekki í biðstöðu. Hvort sem það verður þannig að viðkomandi kostum verður hafnað eða ekki. Það er bara mikilvægt að þetta skýrist. Við ræddum það í haust og það var tekin það ákvörðun að fara í greiningarvinnu varðandi mögulega staðsetningu vindorku í sveitarfélaginu. Og ég held að það hafi verið í rauninni bara mjög skynsamlegt að fara með þessa vinnu í slíkt ferli. Þannig að þegar við förum inn í aðalskipulagsvinnuna þá liggi fyrir mat á því hvar eru slíkar staðsetningar skynsamlegar.
þegar að slík greiningavinna liggur fyrir þá líka hægt að taka afstöð til þess, þetta einhverju valkostir sem að sveitafélagi hefur áhuga á. Mögulega hefur sveitafélagi engan áhuga á þeim. En það þá liggur fyrir og það búið að vinna þá greiningvinnu og ég held að það sé bara gott fóður inn í okkar framtíðarvinnu. En það bara mikilvægt að við vöndum til verka og vinnum vel á þessum málum. Og ég lít nú svo á að það hafi verið haft að leiðarljósi í okkar vinnu fram til þessa. Ég á fund með ráðherra orkumála í lok vikunar og þar mun ég sjálfsögðu koma á framfæri meðal annars þeim áherslum við viljum, erum í rauninni sammála að séu í þessu málum. En ég vildi bara koma þessu á framfæri. Takk. Takk fyrir þetta, Björn. Orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Kristjana Sigurðardóttir hefur beðið um orðið. Gjör svo vel. Forseti og aðri fundamenn, það er 5. liður, Hamarsvirkjun. Fyrir að fyrsta þá rugla nafnið mér svolítið mikið og þau gögn sem lágu undir þessu máli. Það sem við erum að fara að pressa á að rammaáætlun fari í gegn og í hvað nýtingaflokk, sem sagt virkjun sem er áætluð hérna í sveitarfélaginu, hvort hún fari í nýtingaflokk eða verndarflokk. Bókunin sem slík, ég get alveg gengst við henni en ég gengst ekki beint við Hamarsvirkjun. Jú, klálega þá voru gögn hann undir sem stráðu blómum í kringum hana og töluðu uppbyggingu á svæðinu og marga peninga og allt svoleiðis, en þá er ég ekki alveg ginnkeypt á þessu. Og sló mig svolítið þegar sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson talar lítil umhverfisáhrif. Þetta er náttúrulega bara huglægt mat, ég get ekki verið sammála honum. En það sem ég hugsa líka er öryggið. Nú erum við að fá 29% hingað á Austurland og 1% fyrir á Vesturland. Við erum með stærstu virkjun hérna á Austurlandi, Kárahnjúkavirkjun, sem talað 690 megawatt og svo viljum við fá Hamarsvirkjun sem er 60 megawatt. Hvar er þá öryggið að við fáum þá meira? Sem sagt, verður orkan ekki bara seld á annað svæði? Nú leiðir þetta mig einhver sem veit betur. En ég þakka fyrir mig, en ég kemur til að samþykkja þessa bókun en ég er ekki að lýsa yfir ánægju með Hamarsvirkjun. Takk. Takk fyrir þetta, Kristjana. Orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið um orðið. Gjör svo vel, Stefán. Forseti og ágæta fundafólk. Ég ætlaði að grípa hér orðið frá Kristjánu Sigurðardóttur, sveitarstjórnarfulltrúa, og taka undir með lokaorðum hennar. Því afar mikilvægt að lesa texta tillögunnar en ekki fyrirsögnina. Ég er ekki tilbúin til þess að lýsa yfir einhverju sérstökum stuðningi við Hamarsvirkjun. En ég er hins vegar mjög á því að það sem stendur í tillögunni, það þarf að gerast. Og ég vísa svolítið aftur í orð Helga Hlyns Ásgrímssonar sem hóf þessa umræðu. Hann sagði: þarna liggur vandinn. Og ég er ekki alveg sammála sveitarstjórnarfulltrúanum þarna. Við búum við það að vandinn liggur víða. Það er ekki bara einn vandi, þeir eru margir. Það er afar mikilvægt að þau kerfi sem við setjum upp í stjórnsýslunni og stjórnkerfinu virki. Rammaáætlunin eins og hún er sett upp, hún er í rauninni afar mikilvæg forsenda skipulagsgerðar sveitarfélaga landið umkring. Af því að það er sett upp ákveðið ferli til að meta virkjunarkosti og meta þá í báðar áttir. Eiga þær að fara til nýtingar eða til verndar. Niðurstaðan af þessu ferli, það er það sem að sveitarfélögin fá til þess að vinna með í sinni skipulagsgerð. Ég
tel það afar mikilvægt að sveitarstjórn Múlaþings axli þá ábyrgð að beita sínu skipulagsvaldi til að skipuleggja orkuöflun í sveitarfélaginu og skipuleggja vernd náttúru í sveitarfélaginu. Til þess að við getum gert það, þá verður þessi kerfi að virka, þar á meðal rammaáætlun. Það er á þeim forsendum sem að ég tek undir þessa tillögu. Það er afar brýnt að ríkið standi sína plikt og klári þessi ferli til þess að við getum unnið áfram með málin. Þannig að það er að mínu viti ofboðslega mikilvægt að sveitarfélagið reyni að koma svolítið fram fyrir þessa þróun, að við hér, fulltrúar íbúa í þessu sveitarfélagi, að það séum við sem að séum svolítið að stýra því hvar og hvernig við sjáum þessu orkuöflun eiga sér stað. Hvar á að virkja og þá alls ekki síður einmitt, hvar á ekki að virkja. En eins og löggjöfin er sett upp í dag, þá er rammaáætlun nauðsynleg forsenda til þess að við getum unnið þessi mál áfram. Og það skiptir til dæmis gríðarlegu máli varðandi afstöðu sveitarfélagsins til svo kallaðra smávirkjana. Hvort að það er stærri orkukostur í nýtingaflokki í sveitarfélaginu eða ekki. Það skiptir verulegu máli. Ég vil líka minna á það, af því að það hefur nú komið fram í þessari umræðu, að það sé í rauninni bara einn virkjanakost að ræða, því að það sé bara búið að leggja einn kost inn til rammaáætlunar. En þannig er náttúrulega verið að vísa í ferli rammaáætlunar, bæði náttúrulega það sem er í rauninni ólokið, þriðji hlutinn ef ég man rétt, eða þriðji áfangi, og svo fjórða áfangar sem er svona verið að hefja. Það eru uppi hugmyndir vindorkunýtingu í sveitarfélaginu á þeirri stærðargráðu að óbreyttri löggjöf, þá fellur það líka undir rammaáætlun. Það er líka brýnt fyrir sveitarfélagið að fá því svarað hvort að þeir vindorkukostir komast í nýtingaflokk eða ekki. Þannig að þetta er rauninni bara brýning á árétting á mikilvægi rammaáætlunar fyrir skipulagsferli sveitarfélaga. Ef við eigum að standa undir okkar ábyrgð, þá verður ríkisvaldið og þeir sem að halda utan um ferli rammaáætlunar standa undir sinni ábyrgð. Og það er út frá þeirri forsendu sem að ég hyggst samþykkja þessa tillögu, en vil þó taka það skýrt fram að ég er afar sammála mörgu og í rauninni langflesta því sem fram kom hjá Helga Hreini Ásgrímssyni hér í upphafi, þegar hann var að lýsa ákveðnum vandkvæðum. Það er alveg rétt. Það eru mikið vandræði í þessum ferli, en það er líka vandi að rammaáætlunarferli sé ekki að virka og það þarf að bæta úr þeim. Takk fyrir þetta, Stefán Bogi. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefði beðið orðið öðru sinni, gjörðu svo vel, Helgi. Já, forseti, aðrir fundamenn. Það er ýmislegt sem að mér langar að segja núna, þið hafið nógan tíma ekki. Á Austurlandi eru núna fyrir utan Kárahnjúka, sem er bara beintengt með fjöltengjum niður á Reyðarfjörð, er Fjarðarselsvirkjun, Lagarfoss, Grímsárvirkjun og það er verið að virkja í Vopnafirði. Er það misskilningur hjá mér? Er þessi framleiðsla minni en það sem almennt er eitt af raforku á Austurlandi? Það er ekkert vandamál með eyjakeyrslu nema ef að loðnubræðslurnar eru að bræða. Í rammaáætlun 4, þar sem Hamarsvirkjun er undir, eru 7 virkjanakostir. 7 vatnsaflsvirkjanakostir, 36 vindorkuverskostir. Og ein sjávarfallavirkjun sem ég er mjög spenntur fyrir að verða skoðað. Í skýrslu verkefnisstjórnar fjórðu rammaáætlun sem þið getið flett upp á netinu er ýmislegt þessa virkjunarkosti. Hamarsvirkjun skorar hæst í einum þætti. Það er hagkvæmni. Hún er hagkvæmasta virkjunarkosturinn af þessum 7 í penningum. Hún skorar hins vegar lægst
í flestum þáttum sem snúa að náttúruvernd. Sama hvað sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson stráði mikið af blómum, þá skorar hún mjög lágt þar. Ég hef enga tilfinningu fyrir því hversu stór hluti íbúa á Djúpavogi hlynntur þessu eða ekki. Enga tilfinningu. En ég veit að það er ekki allir sáttir við það. Það er bara algjörlega liggur ljóst fyrir. Stefán Bogi, þú orðaðir það fyrir gjöðu, þú leiðrétti með ef ég fer rangt með. Þú sagðir hvaða vindorku kostir komast í orkunýtingarflokk. Þröstur, gerur við grein fyrir hvaða ormagrifju þú ert að opna með 36 vindaflsvirkjarnar kostum sem eru í sama ferli og þessi eini kostur Arctic Hydro í. Þetta við þurfum orku til þess að í orkuskipti einhvern tímann. Það er þannig. Hins vegar erum við ekki búin að finna upp tækni til að búa keyra skipaflótan okkar eða fljúga flugvélunum. Ef við að fara að framleiða rafmagn núna. Ef við framleiðum rafmagn núna, þá seljum við þá orku í eitthvað annað. Og svo þurfum við aftur að virkja þegar það þarf. Þannig er þetta. Þetta er hít sem gleypir það sem settir inn í. Þannig að við verðum að búa til stefnu áður við förum út í svona, þetta snýst ekki bara um þessa virkjun. Það eru 300-400 megawatt sem er búið að samþykkja gegnum rammaáætlanir sem er ekki komin til framkvæmda. Þriðja rammaáætlunin, hún á að fara í gegn á þessu ári, þessu kjörtímabili. Það er í stefnus það er í ríkisstjórnar samþykktunum. En fjórði pakkinn á ekki að koma til umræðu fyrir eftir það eða til afgreiðslu. Ég veit þeir eru að leiða á mér, þannig ég ætla bara að segja gott í bili. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Forseti minnir sveitarstjórnarmenn á að gæta formsins þegar þeir ávarpa aðra sveitarstjórnarmenn, en orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Berglind. Já, takk fyrir forseti, góði fundamenn. Ég langaði að koma aðeins inn á orkumálin. Það er staðrænt og mikið áhyggjumál að það er gríðarlegur raforkuskortur á Austurlandi. Við vitum að tækifæri í atvinnulífi í Múlaþingi og á Austurlandi öllu byggir á því að orkuafhending sé trygg. Eins og hefur komið fram við fréttum og hér að fiski mjölsverksmiðjur keyra sínar vinnslur og olíu og verða líklega að gera það áfram á þeirri loðnuvertíð sem eftir er, sem er sorgleg staðreynd. Sú olíubrennsla sem farið hefur fram á loðnuvertíðinni, já þetta hefur komið fram í fréttaumfjöllunum og svona núna, að þessi olíubrennsla, hún hefur þurrkað út árangur rafknúinna bifreiða í loftslagsmálum frá árinu 2010. Þetta sýnir alvarleika málsins og mikilvægi þess að tryggt sé meira framboð af umhverfisvænni orku. Því með nægri umhverfisvænni orku getum við staðið okkur vel í loftslagsmálum og standa vörðum öflugt atvinnulíf á Austurlandi. Mér langar aðeins að koma inn á, það hefur verið tíðrætt í ræðustól hversu mikil orka fer á Austurland og sé ákveðin frekja. Ég vil bara minna á að 30% útflutningstekna koma frá Austurlandi og ég reyni að hafa það alltaf ofarlega í máli mínu í baráttu fyrir uppbyggingaverkefnum hér á Austurlandi. Þetta er bara, við að vera stolt af þessu. Ég er mjög stolt af öflugu atvinnulífi á Austurlandi og þetta þýðir gríðarleg verðmætasköpun sem við þurfum til að standa undir því velferðarsamfélagi sem við viljum búa í.
Þannig að ég styð það að verði nægt framboð umhverfisvænni orku og styð þessa bókun sem liggur undir fundinum með því sem gengur út af það að mikilvægi þess sem fyrst liggi fyrir hvaða virkjunarkostir verði nýtingaflokki í okkar sveitarfélagi. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið, ekki svo vel, Þröstur. Fundarstjóri, hann var gott fundafólk. Þetta er lífleg og skemmtileg umræða, málefnaleg líka. Og bara vel að þakka vert að hún sé komin á dagskrá. Ég held hún sé töluvert mikilvæg fyrir atvinnuuppbyggingu á svæðinu. Aðeins hérna það sem Björn nefndi áðan smávirkjanirnar. Það er sjálfsagt bara mjög áhugavert að þarna er ein smávirkjun allavega komin nokkuð langt í ferli. Það er eins og alltaf eitt með talandi umhverfisáhrif, ég hef oft spáð í þetta hvort er betra að virkja 6-10 megawatta smávirkjanir eða eina 60 megawatta einhvers staðar. Samanlögð umhverfisáhrif er þau meira að þessum 10 heldur en þessu einni, en þetta er svona hluti sem maður getur alltaf velt sig fyrir á þess að ég tæki kannski afstöðu til þess. Og ég fagna því líka að Björn á fund með orkumálaráðherra. Bara eitt hérna að nokkur atriði sem hafa komið hérna fram skemmtilega og líka spurningar að Kristjana spurði hérna mjög áhugaverðar og skemmtilegar spurningar einmitt. Hvernig má það vera að við sem erum með stærstu vatnsaflsvirkjun í Evrópu sem að tala orku óöryggi? Og ástæðan fyrir því er afskaplega einfalt. Hún er svo að þessi virkjun var reist í einum og aðeins einum tilgangi. Það er að segja að fullnægja orkuþörf álversins niður á Reyðarfirði, hvort sem hann líkar það betur eða verr. Og þar er bara eitthvað í samningu þannig að þegar eins og ég sagði hér áðan, að þegar eitthvað högg kemur á kerfið, að það fyrsta sem er gert að þá er henni þeirri virkjun slegið frá okkur almenningi til þess að tryggja það að álverið detti ekki út. Þannig að það liggur nú kannski hundur grafinn og þetta er svolítið komist, ég veit það alveg, þetta er erfitt stundum að skilja þetta og sætta sig við þetta, en svona er það bara og það er ástæðan. Og ég tek líka undir það að þessi liður er svolítið tvíræður að yfirskriftin og síðan bókunin, en enga síðar að þá gefur það tilefni til almennar umræðu þetta sem ég held að sé mikilvæg. Merkilega nokk, ég held að sé nú ekki í anda síðasta Þorrablótsaðferðis atriðis, en ég ætla bara að taka undir orð Stefáns Boga hérna bara heilu hjarta. Þetta er bara mjög vel mælt og það er akkurat þetta sem að mér finnst að þurfa að pressa á, það er það að ríkisvaldið bara gerir það sem það á að gera og við skulum gera það sem við höfum að gera. Ormagryfja, sagði hérna sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur og sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi líka, svo það er leiðréttin á hann aftur. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur talaði ormagryfju hérna með því að opna þessa, að ýta undir það þessi rammaáætlun væri unnin, að þá opnast hér ormagryfja fyrir vindorkuver og það er svo sem enginn hefur ekki verið nein löngun, nein leynd með það að ég er ekki hlindur vindorkuverum yfir höfuð, finnst þau hinn vesturhlutur og þar getur við Helgi Hlynur verið sammála, sem betur fyrir, þá getur við verið sammála einhvers staðar. Og ég gerir mér alveg grein fyrir því að þar með er opna fyrir það, en þetta bara er ekki spurning opnun eða lokun. Þetta er spurning það að hér eru lög í landinu og það er til þetta rammaferli og meðan svo er, þá er einmitt það sem er að það á ekki að þurfa að opna á neitt og það á ekki að loka neinu. Lögin eru svona, rammaferlið er svona, ef mann er ósáttur við það, þá erum við bara að fara í ríkisvaldið og biðja það að þetta sé bara allt saman stoppa og tekið einhvern veginn úr sambandi, en svoleiðis er það ekki í dag. Og þess vegna er þessi bókun framsett að það verið að ýta bara góðlátlega við ríkisvaldina að standa við sitt og Fjarðabyggð gerir hið sama.
Hérna það sem hún Berglind nefndi án, það var líka góðu punktur fannst með sko með útflutningi, það kemur stór hluti af útflutningi þjóðarins frá þessu landshorni og við erum öll stolt af því held ég. Og þessi 29% að við nýtum 29% af raforku framleiðslunni í landinu og það kemur náttúrulega til út af álverin, það er ekki vegna þess að við séum svona svakalega eru stóra ljósaperur eitthvað sko. Og það var nefnt hérna áðan í máli í málflutningi sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlyns að 1% færi til Vestfjarða sem örugglega rétt, ég ætla ekki að við fengi það, en merkilegt nokk, þar eru konar 2 virkjanir í framkvæmdaflokk, 3 virkjanir í framkvæmdaflokk og einhverja saka hlýtur það að vera, þeir hljóta á Vestfjörðum vera að hugsa eitthvað á svipuðum nótum og við að þeir eru með löngu þekkt með óöruggt raforkukerfi, það slæðir ansi oft út á Vestfjörðum. Þannig að þetta snýst svolítið um það. Líka eitt sem kom hérna fram, ég held að það veri líka hjá sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlyn, þetta með það að hvenær á að virkja, að fyrst sem sagt ekki að koma og þá eigi hænan að koma. En í orkumálum, og ég þekki þetta bara frá mínu fyrra starfi sem ráðgjafi fyrir Landsvirkjun, að þá er þetta ferli þannig að menn gera spálíkon fram í tíman vegna þess að það tekur alveg ótrúlega langan tíma að virkja virkjun. Það þarf að fara fyrsta lagi mjög langt og mikið gerfi í gegnum sem sagt ríkið og sveitarfélög og skipulag og rammaáætlun og allt hvað þetta heitir og svo fáist leyfi til þess að virkjana, þá þarf að virkja, það tekur ennþá fleiri ár. Þess vegna eru alltaf virkjanframkvæmdir, það er alltaf byggðar á einhverri spá og einhverri framtíðarsýn. Þannig það er ekki þannig að sko fyrst komi bara þörfin og þá hlaupum til og virki, það gengur ekki upp. Þegar það með gerir það, þá væri löngu þeir sem ætluðu að nýta raforkuna, þeir eru búin að missa þolinmæðinu fartin eitthvað annað. Þannig að þetta er alltaf spurning um það að menn þurfa að horfa til töluvert langra framtíðar, 10-20 ára þegar það kemur að þessum málum. En annars hef ég svo sem ekkert meira um þetta að segja og bara vona að ríkið taki vel í þessa málaleitan okkar. Takk fyrir. Takk fyrir þetta þröstur. Orðið er laust. Það er ekki fleiri kveðið sér ljós. Forseti hyggst taka til máls og biður fyrst að varaforseta að taka við stjórn fundarins. Þú mátt ráða því. Svo fremur fundurinn gerir ekki athugasemdir við það. Forseti, góði fundarmenn, tillagan sem hér er til umfjöllunar er afskaplega varfærin og yfirveguð. Orðfærið er slíkt að það er ekki farið fram með neinum gassagangi eins og þið takið eftir. Það sem að sveitarstjórn Múlaþings er að fara fram á er að það verði úr því skorið hvaða virkjanakostir í sveitarfélaginu verði í nýtingarflokki. Þannig að sveitarfélagið geti tekið afstöðu til þessari virkjanakosta. Við erum að taka undir með byggðaráði og lýsa því yfir að við höfum áhyggjur af þeirri flóknu stöðu sem uppi er varðandi rammaáætlun. Ég held að allir geti verið sammála um það að rammaáætlun er núna á einhverjum allt öðrum stað heldur en henni var ætlað að vera. Rammaáætlun var á sínum tíma ætlað að vera sáttatæki. Hún átti að vera vettvangur sem allir gætu sammælst og út frá rammaáætlun átti að vera hægt að mynda einhverja framtíðarsýn það með hvaða hætti við ætlum að nýta þær endurnýjanlegu orkulindir sem að landið hefur yfir að ráða. Eina sem við erum að gera, við erum að lýsa yfir áhyggjur okkar af þessu og við viljum fela sveitarstjóra að koma þessu á framfæri. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson vakti athygli á því hér áðan að vandinn í þessu máli hann liggur víða. Og hann liggur meðal annars að hluta til í því orðfæri sem meintir náttúruverndarsinnar, landverndarsinnar, hvað við köllum þá, kjósa að
nota í þessum umræðum. Í ljósi þess að hér lögð fram mjög varfærin tillaga. Þá náttúrulega í hæstamáta, ekki að segja óviðeigandi, að bera fólki það á brýn að það sé hér að ganga erinda ákveðina fyrirtækja. Það eru engar forsendur til að bera það á sveitarstjórnarfólk, bara alls ekki. Það er heldur, menn geta kosið að kalla þetta skoðun á kún og það sé verið að rífa ofan af sárum og eitthvað, en hluti af vandanum er orðfærið sem haft eru uppi sumstaðar og þetta að ná ekki að ræða hlutina á svona þokkalega hlutlægum nótum og taka afstöðu til þeirra út frá rökum og gögnum sem að liggja fyrir. Við getum svo verið sammála um það að við eigum að fara vel með það rafmagn sem við framleiðum. Við eigum ekki að sólundið í einhverja vitleysu. Hér var haft orði að það ætti að nýta það til raunverulegrar verðmætasköpunar. En samt eiginlega ekki framleiða ál. Það hefur líka verið látið liggja að því, að vísu ekki á þessum fundi heldur á öðrum vettvangi. Það sem mér finnst vanta svo inn í umræðuna að það er einhver framtíðarsýn. Við erum ekki að horfa til stöðunar í orkumálum núna, til stöðunar í orkumálum núna af því að það er ómögulegt að það skuli vera að við séum að keyra verksmiðjurnar niður á fjörðum upp úr olíu. Við þurfum að horfa fram í tímann. Við höfum öll mikinn metnað fyrir að hönd þessa landsluta og þessa sveitarfélags og við erum að horfa til þess að hér fjölgi fólki. Við erum að horfa til þess að geta hér veitt fyrirmyndar þjónustu svo eftir sér tekið. Við vorum síðast áðan var sveitarstjórnin í skoðunarferð menningarhús sem verið er að vinna að hér og kostar fleiri 100 milljónar að koma á laggirnar. Við erum að reyna að standa að skólaþjónustu, félagsþjónustu, hinu og þessu, allt kostar þetta peninga. Og hvort sem okkur líkar betur að það þá verða tekjur að verða einhver staðar til. Og tekjur verða ekki til upp úr neinu og mér er það mjög til efs að íbúar hér eystra eða bara landsmenn almennt séu tilbúnir til þess að slá eitthvað af kröfum sínum lífsstandard, þjónustu og aðbúnað frá hendi hins opinbera. Það er mynd sem að ég sé ekki fyrir mér og til þess að við getum staðið undir þeim kröfum í framtíðinni þá verður að eiga sér stað hér verðmætasköpun og hana verður að knýja með einhverju. Okkur verður tíðrætt orkuskipti. Nú erum við að horfa til þess og það er þegar hafin hérna niður á fjörðum er farið að knýja stór uppsjávarveiðiskip með rafmagni þegar þau liggja við bryggju. Við erum að horfa á orkuskipti í samgöngum. Allt krefst þetta raforku og þessi framtíðarsýn okkar framtíðar auknar tekjur á svæðinu, hún krefst einhverjar orku sem verður að koma einhvers staðar frá. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, en ég styð þessa tillögu eins og hún liggur fyrir. Mér finnst hún málefnuleg og hlutlæg og ég fæ ekki með nokkur einasta móti séð hvernig hægt er að vera á mótinni, svo það sé sagt. Takk. Spurning hvort ég megi við talsvör. Ég get ekki sagt að það er beinni spurningu. Lítur svo á að í orðum ræðumanns að það er eitthvað sem getur réttlætt að tala að bera af þeir sakir. Ég hallast að því svo sé ekki. Fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs. Ég ætla þá að lesa tillöguna upp aftur. Hún er eftirfarandi. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir með byggðarráð og lýsir yfir áhyggjum vegna þeirrar flóknu stöðu sem uppi er varðandi feril rammaáætlunar. Sveitarstjórn Múlaþings leggur áherslu á að sem fyrst verði úr því skorið
hvaða virkjanakostir í sveitarfélaginu verði í nýtingaflokki og felur sveitarstjóra að koma þessum áherslum á framfæri við ráðuneyti umhverfismála. Þeir sem verið þessu samþykir vinstri bendinum að gefa merki. Þeir sem eru á móti, gerur svo að gefa merki. Þetta er samþykkt með 10 atkvæðum gegn 1 á móti. Og þá erum við komin að lið 6 í dagskránni sem að ber yfirskriftina opinber störf á landsbyggðinni. Það liggur fyrir bókun frá fundi byggðarráðs dagsett 1. febrúar 2022 þar sem til umfjöllunar var staða og þróun opinberra starfa í Múlaþingi á undanförnum árum. Og það liggur fyrir tillaga undir þessum lið sem er í lengra lagi og eins og sagt var í þættinum sem við öll munum sem erum komin á miðjan aldur, alló, I shall read this only once. Sveitarfélögin eru misjöfn að stærð og gerð. Fjölgun opinberra starfa á þeirra vettvangi eykur samkeppnisfærni þeirra og skapar þeim tækifæri til vaxtar og framþróunar. Framtíðarsýn Múlaþings er að áfram verði byggt á styrkum stoðum atvinnulífs á svæðinu og að stuðlað verði að fjölbreyttum störfum og atvinnulífi, það er þjónustu, sjávarútvegi, ferðaþjónustu, fiskeldi og landbúnaði samanber áherslur í stefnumótandi byggðaáætlun, þar sem meðal annars er gert ráð fyrir að 10% opinberra starfa án staðsetningar verði á landsbyggðinni. Að umbætur verði í þjónustu ríkisins í Múlaþingi í samræmi við markmið stefnumótandi byggðaáætlunar, í því felst meðal annars að núverandi heilbrigðisþjónusta verði efld og komið verði á fjarlæknisþjónustu í öllum byggðakjörnum Múlaþings. Komið verði upp á starfsstöð HSA og Egilsstöðum aðstöðu til frumgreiningar í bráðatilvikum. Komið verði á fót starfsstöðu sjúkraþyrlu og Egilsstaðaflugvelli, þar verði starfsstöð Landhelgisgæslunnar á Austurlandi. Þjónusta sýslumanns Austurlands verði efld með því að viðhalda starfsemi á Seyðisfirði og fjölga stöðugildum í afgreiðslu á Egilsstöðum þangað sem flestir leita eftir afgreiðslu mála. Undirmönnun hefur valdið fjölda lokunardaga vegna fjarveru starfsfólks. Sem stendur engin starfandi lögregla á svæðinu frá Höfn til Fáskrúðsfjarðar en rúmir 200 kílómetrar eru á milli staðanna. Æskilegt verið að byggja upp nýja aðstöðu fyrir löggæslu í Djúpavogi og gera átak í því að ráða lögreglumann þar til starfa. Einnig er á það lögð áhersla að byggð verði aðstæða fyrir löggæslu á Seyðisfirði hið fyrsta. Framhaldsskóla og háskólamenntun og uppbygging rannsóknarstarfs verði efld og fjölbreytni aukin. Lögð er áhersla á að stuðningur verði við hugmyndir miðað að því að efla flutningskerfi og framboð og raforku og stuðla þannig að framtíðar atvinnu uppbyggingu á Austurlandi. Því miður eru nokkur dæmi að ríkisvaldið gangi í þveröfuga átt við þau markmið sem framkoma í stefnumótandi byggðaáætlun, svo sem með uppsögnum aðstoðar tollvarða og Seyðisfirði á sínum tíma. Sveitarstjórn Múlaþings hvetur stjórnvöld til þess að sjá til þess að öll ráðuneyti og stofnanir ríkisins vinni markvisst að því að fjölga opinberum störfum sem víðast landið. Til þess eru fjölmörg tækifæri. Sveitarstjóra falið að koma framangreindum áherslum og framfæri við ríkisstjórn og þingmenn kjördæmisins. Og þetta var tillagan, orðið laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir það, forseti, ágættir fundarmenn. Ég styð þessa tillögu heils hugar og minni á að í byrjun árs 2019 þá varð hér á landi ofsaveður með skelfilegum afleiðingum fyrir ákveðna landshluta. Það var mikið tjón á rafmagnslaust dögum saman og mannslíf týndust. Stuttu síðar kom upp alheimsfaraldur sem við þekkjum nú öll, sem tók athyglina af því hversu veikbyggðir innviðir eru raunverulega á landsbyggðinni. Þarna afhjúpaðist það. Nú þegar við erum að sjá fyrir endan á veirinu er lag að gefa verulega í hvað varðar innviða uppbyggingu landsbyggðarinnar og ég gladdist mjög þegar ég sá frétt á MBL frá 5. febrúar 2022. Það sem kemur fram að nær öll störf sem auglýst verða í ráðuneyti Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur, Háskóla iðnaðar- og nýsköpunarráðherra munu bjóða upp á það sem þekkt í daglegu tali sem störf án staðsetningar. Ráðuneytið er jafnframt fyrsta ríkisstofnunin til að gefa skýrt út að nær öll störf verði án staðsetningar.
Þarna kemur fram að það er verið að hugsa hlutin upp á nýtt, horfa á myndina með öðrum augum en áður, huga nýsköpun í stjórnsýslu, vera framsækin og bjóða upp á sveigjanleika sem nýtist bæði starfsmönnum ráðuneytisins og þeim aðilum sem ráðuneytið þjónar. Þannig geta framtíða starfsmenn ráðuneytisins búið á höfuðborgarsvæðinu eða á landsbyggðinni. Það er mikill fengur í því að geta starfa fyrir ráðuneyti en hafa fjölbreytt val búsetu. Þessu fagna ég innilega og ég vona að hinn ráðuneytin gangi á eftir þessu góða fordæmi. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Hildur. Orðið er laust. Fleiri hafa ekki kveðið sér hljóðs undir þessum lið og ég ber tillöguna undir fundinn. Þeir sem eru henni sammála með selnaðsbendinum að gefa merki. Þeir sem eru á móti, það er engin, hún telst því samþykkt samhljóða með handauppréttingu. Og við erum þá komin að lið 7, aðalfundur héraðsskjalasafns Austfirðinga. Fyrir liggur uppfærður stofnsamningur héraðsskjalasafns Austfirðinga til fyrri umræðu í 17. ásamt fundargerð aðalfundar héraðsskjalasafns Austfirðinga dagsett 10. desember 2021 og eftirfarandi tillaga liggur frammi. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir að vísa uppfærðum stofnsamningi héraðsskjalasafns Austfirðinga til síðari umræðu í sveitarstjórn. Orðið er laust undir þessum lið. Það kveður sér engin hljóðs. Þá ber ég tillöguna undir fundinn. Þeir sem eru henni sammála vinsamlegabendinum að gefa merki. Þeir sem eru ósammála, það er engin, hún telst því samþykkt samhljóða með handauppréttingu. Þá er komið að lið 8 sem eru skýrslur heimastjórna og eins og venjulega þá bið ég formann heimastjórnar á Borgarfirði Eystri að ríða á vaðið og gef sveitarstjórnarfulltrúa Eyþóri Stefánssyni orðið. Forseti og annað fundafólk. Frá síðasta sveitarstjórnarfundi hefur verið haldinn einn heimastjórnarfundur í heimastjórninni á Borgarfirði og þar á dagskrá voru 5 mál. Þar ber helst að nefna að við sátum kynningafund þar sem var verið að kynna fyrir okkur kröfur ríkisins þjóðlendur og Austfjörðum og ætlum að taka málið fyrir aftur á næsta fundi þar sem að við vorum í smá kapphlaupi við tímann varðandi þetta mál en við bókuðum hins vegar treystum okkur til þess að bóka það málið að það væri ráð að sveitarfélagið stæði að kynningafundum málið. Þetta snertir 8 ríkið gerir kröfur 8 jarðir starfsvæði heimastjórnar Borgarfjarðar. Það er Ósafrétt og Grasdalur, afréttur Hólalands og Hvannstóðar, afréttarland Gilsávalla, Desjamýrar afrétt, Hvalvík, Herjólfsvík, Ytri og Innri Álftavík og Hjálmarströnd í Loðmundarfirði. Og hvet ég hagsmunaaðila þar til þess að kynna sér málið og okkur sem hér eru. Næsta mál á dagskrá var að við tókum fyrir drög að húsnæðisáætlun Múlaþings eins og hún leit út óbreytt sem við samþykktum hérna áðan. Við höfðum ýmislegt að athuga við hana óbreytta en hins vegar var komið til móts við þær skoðanir okkar þegar henni var breytt. Næstu 2 mál sem ég ætla að nefna eru svona nokkur skyld. Heimastjórn beindi því til umhverfis- og framkvæmda, til byggðarráðs sem að þaðan beindi því til umhverfis- og framkvæmdaráðs og þaðan fór það aftur í byggðarráð hvort sveitarfélagið gæti komið með ívilnandi hætti til að uppbyggingu atvinnuhúsnæðis á Borgarfirði og byggðarráð bókaði málið í vinnslu og við bókuðum það líka í vinnslu en ég get svo sem gengist í því að það má vera að heimastjórn hafi
ekki verið með hugmyndina alveg nógu útfærða þegar við beindum því til ráðana. Svo barst erindi frá formanni björgunarsveitarinnar Sveinunga þar sem hann var að reifa húsnæðisvanda sveitarinnar sem staðsettur í húsnæði sem að tengist óbeint málinu sem ég sagði stuttlega frá hérna áðan, en þeir vilja opna viðræður möguleika þess hvort þeir geti keypt aukinn hlut í því húsnæði sem sveitin nú þegar í, sem heitir Heiðin, og þar staðsett núna björgunarsveitin, slökkviliðið og sjúkrabíll og endurvinnslan. Og það óhætt að segja að ásamt fleiri reyndar, en það óhætt að segja að það sé svona verða frekar plásslítið í þessu húsi. Það sem það eðli björgunarsveita að það eykst alltaf tækjakosturinn þar sem betur fer. En já, ég ætla ekki að hafa það lengra að þessu sinni. Takk. Takk fyrir þetta, Eyþór. Þá komið að formanni heimastjórnar á Djúpavogi, sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson. Gjörðu svo vel, Helgi. Forseti, þá tekur meintur umhverfisverndar sinni til máls. Fundað var í heimastjórn Djúpavogs á mánudaginn, 7. annan, og tók við 8 mál fyrir. Við beindum því til sveitarstjórnar að taka upp viðræður við samgönguyfirvöld fasta opnunartíma á Öxi strax á næsta ári, opnunardaga. Enda ljóst eftir kynningarfund Vegagerðarinnar að mörg ár eru þar til Aksavegur verður tilbúin. Við bókuðum með nauðsyn þess að fá lögreglumenn til starfa og að möguleika séu á aðstöðu fyrir lögreglu á staðnum. Björgunarmiðstöð var rædd og seinagangur í ferlinu harmaður. Heimastjórn stefnir á almennan fund með íbúum seinna í mánuðinum. Það verið að skoða hvenær embættismenn geta mætt, þannig að ég get ekki úttala mig hvenær það verður. En fyrir liggur líka náttúrulega fyrri fundur, þetta sem sagt áður funduðu við frá síðasta sveitarstjórnarfundi. Og þar langar við bara að benda á að við bókuðum sérstaklega strandveiðar og vísuðum því erindi til sveitarstjórnar, hélt ég. Við tókum undir bókun heimastjórnar á Borgarfirði og vorum aðeins harðorðaðir. Já, fleira var það nú ekki. Takk. Takk fyrir þetta. Þá komið að formanni heimastjórnar á Fljótsdalshéraði, sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson. Gjörðu svo vel. Forseti og góði fundamenn. Heimastjórn Fljótsdalshéraðs kom saman til 18. fundar mánudaginn 7. febrúar og voru 10 mál tekin fyrir á fundinum. Á fundinu voru til umfjöllunar uppsagnir ábúðarsamning á 2 jörðum í Hjaltastaðaþinga á Ánarstöðum og Jórvík vegna fyrirspurna frá Búnaðarfélagi Hjaltastaðahrepps eins og áður hefur komið fram fyrirætlan ríkiseign að koma jörðunum í umsjón skógræktarinnar sem áformar að nýta þær til kolefnisjöfnunar með skógrækt. Heimastjórnin ákvað að afla frekari upplýsingar á ríkiseignum til mikilvægt að samráð verði við íbúa svæða og sveitafélög þar sem að þetta farið af stað með þessum hætti, en það eru svona nokkur atriði þarna sem að heimastjórnin taldi óljós eftir svör sem komið frá ríkiseignum og vil svona hafa nánari vissu fyrir málinu áður en að það lýkur umfjöllun það. Nú það var tekið fyrir erindi á fundinu frá Stefáni Ólasyni og Sigvalda á Ragnarsinni þar sem gerðar eru athugasemdir við færslu vegstæðis vegna breytinga á veglínu við Arnórsstaði frá því eins og hún var kynnt af hálfu Vegagerðarinnar vegna nýbyggingar
Jökuldalsvegar 923 Arnórsstaðir, en í erindinu kemur fram að færsla vegarins muni leiða til þess að snjó muni sitja fljótt á veginn og valda erfiðleikum með færða vetrarlagi og auka kostnað við vetrarþjónustu og sé þannig mun óhagstæðari en veglínan sem var upphaflega kynnt. Þá jafnframt í erindinu bent á að tilgangurinn með færslunni hafi verið til að verða við kröfu Minjastofnunar vegna mögulegra minja við Arnórsstaði sem upphaflega veglínan muni ekki valda tjóni á en fara að hluta undir veggfláa sem hindri ekki aðgengja henni síðar, þannig að það þurfi ekki að raska veginum til þess að sinna fornleifarannsóknum á svæðinu. Og heimastjórnin samþykkti að vísa erindinu til umhverfis- og framkvæmdaráðs. Meðal annars kannski hægt að taka fram að frá því að þetta var kynnt og þangað til að veglínan var færð vegna þess að þá er komið fram yfir uppsagnaferli að þá var ekki kynnt þessi færsla. Þetta var kynnt í kynningarskýrslunni en ekki síðar. Nú síðan lá fyrir fundinu kröfur ríkisins og þjóðlendur og Austurlönd og telur heimastjórnin mikilvægt að máli fái góða almenna kynningu í sveitarfélaginu jafnframt að haldin verði sameiginlegu fundur sveitarstjórnar máli þar sem það verði kynnt og svona þess hvað er þarna framundan. Nú það er einnig lögð áherslu á að Múlaþing taki til varna og fái til þess þar til bæran aðila. Nú öðru leyti vísast til fundagerðar heimastjórnarinnar. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Vilhjálmur. Þá er komið að þóknarni heimastjórnar á Djúpavogi, sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir. Gjörðu svo vel. Ég segi þetta alltaf. Forseti, góðir fundarmenn, ég er formaður heimastjórnar á Seyðisfirði. Ég ætla ekki að nutta honum upp úr þessu. Ég ætla að byrja bara. Takk fyrir. Eitt fundur liggur hér fyrir sveitarstjórnarfundinu sem haldinn var 10. janúar en ég ætla mér nú einnig að fara yfir svona stiklu stóru varðandi síðari fundin sem var haldinn í fyrradag 7. febrúar. Ef ég byrja á fyrri fundinu frá 10. janúar þá voru það 9 liðir sem voru á þeim fundi og það var fyrsti liður þjónustusamningu við Austurbrú vegna atvinnumál og Seyðisfirði því málinu var frestað og tekið á seinni fundinu sem ég fer yfir hérna rétt á eftir. Svo var umsókn rekstrarleyfi, tækniminjasafnið sendi okkur til kynningar rekstrarstyrk sem voru sendin beiðni til fjárlaganefndar Alþingis. Það voru byggingarleyfi vegna endurbyggingu á turninum, svo var athugasemdir deiliskipulag sem verður áfram, deiliskipulag vegna snjóflóðavarna, það er nú áfram í vinnslu hjá okkur og svo er tilfærsla á lóðamörkum en svo er það hérna Skriðuföll á Seyðisfirði, tillaga minningareit frá Ólafíu Þ. Stefánsdóttur sem kom upprunalega, þetta mál kom upprunalega á fund heimastjórnar vorið 2021 en á fundinum þá upplýsti aðalheiður að þegar væri hafin vinna við minningareit við Vatnsnestorfuna. Ólafía býður sig fram til starfa við hugmyndavinnuna og heimastjórn þakkar henni kærlega fyrir erindið og leggur til að hagaðilar að verkefninu verði kallaðir saman sem fyrst og fá einnig að nýta hennar krafta í því verkefni. Skúlptúrinn Neysla, við vorum bara að samþykkja framlengingu á veru skúlptúrsins og svo var það 9. liður dagdvöl fyrir eldri borgar á Seyðisfirði. Fyrir lá erindi frá Hjördísi Hrund Ingvarsdóttur varðandi þjónustu við aldraða í Múlaþingi og þá sérstaklega á Seyðisfirði til samræmis við það sem boðið er upp á Egilsstöðum. Samkvæmt upplýsingum frá félagsmálastjóra er málið enn í vinnslu og heimastjórn Seyðisfjarðar ítrekkaði fyrir bókun sína varðandi málið dagsett 1. febrúar 2021 sem ég ætla bara að fá að lesa hér. Heimastjórn vísa því til fjölskylduráðs Múlaþings að könnu verði þörf á dagdvöl aldraðra á Seyðisfirði og hún kostnaðarmetin. Mikilvægt er að sú þjónusta verði í boði á Seyðisfirði og heimastjórn minnir á að til stendur að byggja íbúðakjarna í samstarfi við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og Bæjartún HCS þar sem gert er ráð fyrir félagsaðstöðu eldri borgar á Seyðisfirði í miðrými kjarnans. Svo er það seinni fundurinn sem ég ætla að fá að stikla á en gögnin liggja ekki fyrir þessum fundi núna en við vorum með fund í fyrradag 7.
febrúar. Fyrsti liður þjónustu samningu við Austurbrú vegna atvinnumála á Seyðisfirði 2021. Unnur Gunnarsdóttir, starfsmaður Austurbrúar og verkefnastjórnar stuðning við atvinnulífi á Seyðisfirði, mætti á fundin til okkar og fór yfir kostnaðar yfirlit verkefnisins frá Austurbrú. Heimastjórn þakkaði fyrir greinagóða samantekt. Fyrsta úthlutun komin vel á veg og vinna við seinni úthlutun í gangi þessa dagana. Heimastjórn telur mikilvægt að Austurbrú kynni framgang verkefna fyrir íbúum Seyðisfjarðar og þau ætla sér að koma þeim upplýsingum á framfæri til íbúa með myndum á máli mjög fljótlega. Svo var það breytinga á lóðamörkum hérna og byggingar heimild fyrir vinnubúðir héraðsverks. Svo var það 4. liður hérna Laxeldi á Seyðisfirði. Við fórum nú ekki alveg eftir röð með málin upp á komur inn á fundin og það var heldur velið á fundin og á fundinu var ósk frá aðalmanni að umræður fresta til næsta fundar og við samþykktum það. 5. liður strandveiðar. Heimastjórn tók undir bókun heimastjórnar Borgarfjarðar varðandi skerðingu aflaheimilda strandveiðibáta fyrir fiskveiðiárið 2021-2022 og mótmælir harðlega skerðingunni. Svo var það húsnæðisáætlun sem lá fyrir fundinum. Þessi drög að húsnæðisáætlun og heimastjórn Seyðisfjarðar gerði ekki athugasemd við hana og samþykkti fyrirliggjandi áætlun fyrir sitt leyti. Að síðustu þá það er nú ekki að síðustu. 7. liður íbúakjarni á Seyðisfirði. Heimastjórn kallaði eftir skýringum á því af hverju byggingaframkvæmdir væru ekki hafnar við íbúakjarnan á Garðarsvelli sem fyrir 55 ára eldri. Þrátt fyrir stór orðar yfirlýsingar allar sem að málinu koma. Hugrún Hjálmarsdóttir, umhverfis- og framkvæmdamálastjóri Múlaþings, kom inn á fundin og fór yfir stöðu verkefnisins. Bæjartún komið með byggingarleyfi og samkvæmt upplýsingum frá Bæjartúni verða húsin sett í framleiðslu í mars. Fundur var haldinn með félagi eldri borgara á Seyðisfirði varðandi íbúakjarnan og kannaður áhugi þeirra fyrir félagsaðstöðu í miðrými kjarnans. Það var mikill áhugi á því að fá miðrýmið og byggðaráð hefur því samþykkt að leigja þá aðstöðu á Bæjartúni. Það auðvitað slæmt að íbúar sjáu engar framkvæmdir í gangi eins og allt sé stopp en það á alls ekki að vera. Nú búið að ganga frá leigu á miðrýminu fyrir eldri borgara og jarðvinna á að fara í gang. Það ekki til fyrirstöðu. Við ræddum einnig aðeins málefni varðandi Bríetar leigufélags undir þessu lið sem kom með viljayfirlýsingu að byggja og leigja út alltaf 6 íbúðir. Það mál hefur stoppað og fólk hefur eðlilega líka áhyggjur af því verkefni. En nýjustu upplýsingar að Bríet sótti nýverið aðra lóð, Vallagötu 2, sem rúmgóð lóð og vildi skila og skilaði hinnur 2 sem hún hafði sótt áður. Þannig það hreyfing á því máli og vonandi berast fréttir sem fyrst af áætlun þeirra í þeim byggingar framkvæmdum. 2 liðir hérna viðbót. Íþróttamiðstöð Seyðisfjarðar, hann varðaði ljósabekkin í íþróttahúsinu sem komin til ára sinna en heimastjórn beindi því til forstöðumanns að taka máli til endurskoðunar hvort hægt var að nýta bekkin og meðan hann endist. Það þá á hans borði núna. 9. liðurinn Gamla ríki á Seyðisfirði. Hugrún Hjálmarsdóttir fór yfir stöðu mála. Málið stopp vegna þess að beðið eftir endanlegu hættumati og frummatsskýrslu vegna ofanflóða á svæðinu. Heimastjórn leggur áherslu á að framkvæmdir við húsið hefjist sem allra fyrst þegar hægt En heimastjórn beinir einnig þeim tilmælum til umhverfis- og framkvæmdaráðs að það mætti byrja á verkefnum eins og smíða glugga, hurðir eða lagfæra innréttingar inni í húsinu. En fleira var ekki tekið fyrir á fundunum og takk fyrir. Takk fyrir þetta, Berglind. Þá erum við komin að þeim stað í dagskránni þar sem við tökum fyrir liði 9 til 22 sem eru fundargerðir. Það eru fundargerðir byggðaráðs, umhverfis- og framkvæmdaráðs, fjölskylduráðs og ungmennaráðs ásamt heimastjórnum. Orðið laust undir þessum lið og ég
ég í brýni sveitarstjórnarfulltrúa að tilgreina undir hvaða lið þeir hyggist taka til máls og þá hvaða undir lið í hverri fundargerð, en orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórusdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu fundamenn. Þetta varðar 41. fund byggðarráðs frá 18. janúar 2022 og þetta er annars vegar liður 8 íbúakjarna á Seyðisfirði sem að formaður heimastjórnar Seyðisfirði fór aðeins yfir. Mig langar að beina spurningum minni til formanns umhverfisráðs þar sem að getur farið aðeins dýpra yfir ferli og hvenær verklok er áætluð, hvenær er fyrirhugað að þessi hús verði risin á Seyðisfirði sem við höfum beðið svo lengi eftir. Hins vegar var þetta lið 19 sem er risastórt framfara og hagsmunamál fyrir Múlaþing, samstarf við University of the Highlands and Islands, og mig langar að beina spurningum minni til forseta sveitarstjórnar Gauta og það geti farið yfir ferlið, hvar það er statt, hvenær verði hægt að sækja hvaða aðfanga og svo framvegis. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson bregst við þessari fyrirspurn. Forseti, ágæta fundafólk, því nú stólið úr mér númer hvað liðurinn er? Hann er númer 8. Íbúakjarni. Já, sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórusdóttir beinti til mín fyrirspurn það hvenær verði lokið við framkvæmdir á þessu íbúðarhúsnæði og ég ætla hér að vísa því frá mér að svara vegna þess að ég hef ekki hugmyndu það, ég get ekki haft hugmyndu það vegna þess að það er framkvæmda aðila að svara þessu. Það eina sem ég get sagt varðandi þetta er að það stendur ekki upp á sveitarfélagið og hefur ekki gert svo vikum og mánuðum skiptir. Þannig að við vonumst til þess að þetta húsnæði rísi sem fyrst og sem mest af því. Við höfum fengið upplýsingar það eins og framkom hér áðan að það standi til með íbúakjarna og að það fari í framleiðslu í mars og svo framvegis, en ég bara treysti mér ekki til þess að standa hér á fundi sveitarstjórnar og svara til þetta vegna þess að þetta stendur ekki upp á sveitarfélagið heldur þá sem byggja eignirnar. Forseti hyggst taka til máls og beðið fyrsta varaforseta að taka við stjórn fundarins. Gauti Jóhannesson, sveitarstjórnarfulltrúi, beðið orðið, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það, forseti, aðri fundamenn. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórusdóttir spurði mig út í stöðu mála varðandi University of the Highlands and Islands. Staðan þar akkúrat núna er sú að við höfum fengið vilyrði 25 milljón króna framlag til þessa verkefnis á þessu ári og sömu upphæð á því næsta. Það hefur verið skipaður starfshópur þetta og í honum sit ég, Jón Þórðarsson, fyrrverandi sveitarstjóri á Borgarfirði eystra og Tinna Jóhanna Magnússon. Eins og verkefni liggur fyrir okkur núna, þá erum við að stefna að því að kynningarefni varðandi skólan verði til vel fyrir vorið. Við höfum verið í sambandi við Skotana undanfarið. Það er fyrirhugaður fundur með verkefnisstjóra UHI í þessu verkefni núna á allra næstu dögum og eins og við sjáum þetta fyrir okkur þá var meiningin svo að við þrengjum niður svona þær námsleiðir sem við komum til með að leggja áherslu á þetta fyrsta haust, kynnum þær fyrir væntanlegum nemendum. Við höfum sett okkur í samband við framhaldsskólana hér eystra og við settum okkur líka í samband við FAS á Hornafirði. Okkur fannst ómögulegt annað en að bjóða þeim að taka þátt í þessu starfi með okkur.
eins og ég segja, það verður farið í kynningar og rúnt svæðið og þetta kynnt fyrir fólki og meiningin síðan svo að útbúa sérstaklega kynningarefni sem hægt verður að dreifa. Við erum sömuleiðis að leggja drög að því að vera með mjög öfluga viðveru á samfélagsmiðlum. Það ekki launung að langflestir þeir sem koma til með að sækja nám við UHI eru ungt fólk og af þeim sökum finnst okkur eðlilegt að við leggjum svolítið áherslu á það að vera til dæmis á Facebook og Instagram og erum að vinna í því að koma slíku á fót, að sjálfsögðu í samstarfi við University of the Highlands and Islands vegna þess að nemendur eru að fara þangað í skóla, við erum bara samstarfsaðili og svona hálfgert millistykki. Við áttum fund með ráðherra nýsköpunar og háskólanáms fyrir ekki löngu síðan þar sem við fórum yfir þetta með ráðherranum og kynntum fyrir henni nákvæmlega hvað það var sem við sáum fyrir okkur og við njótum góðs stuðnings þaðan. En þetta svona staðan eins og hún er. Það verður komið kynningarefni fyrir vorið. Við erum að leggja áherslu á ákveðnar námsbrautir fyrst. Að sjálfsögðu standa allar námsbrautir fólki til boða. En við komum til með að leggja áherslu á ákveðnar námsbrautir hér fyrst með og í samstarfi við atvinnulífið eins og hægt er. Takk. Gauti Jóhannesson hefur lokið máli sínu. Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi, hefur beðið orðið. Það undir öðruleið, já. Það reyndar mælendaskrá var nú ekki opnuð neitt sérstaklega undir neinum lið. Þannig að ég held að það sé bara þessi óvægt að koma upp, en ég afhendi forseta fundi hann réttir frá kúrsinn ef ástæða til. Forseti og annað hundafólk, ég ætla að stelast þess að taka til máls undir fundarlið 17 sem 19. fundur heimastjórnar einfaldlega vegna þess að ég gleymdi að segja frá einu máli áðan og lofa að gera þetta ekki af vana mínum. En það var sem sagt svo að það var óskað eftir fundi heimastjórnar frá sveitarfélaginu Norðurþingi. Nei, afsakið. Eftir fundi heimastjórnar Borgarfjarðar með sveitarstjórn í Norðurþingi sem við sátum og þáðum og sátum og þar var Kristján Þór Magnússon ásamt fulltrúum úr hverfisráðum þar og þar var verið að fara yfir hvernig heimastjórnarfyrirkomulagið hefði gengið hjá okkur og greinilega mikill áhugi hjá þeim að taka eða skoða það hvort þau geti tekið upp þetta heimastjórnarfyrirkomulag. Og mér langaði bara að upplýsa ykkur þetta og segja ykkur að þetta var mjög góður fundur og mjög áhuga. Það vakti, mér fannst það mjög áhugaverður því að það kom fram í málið þeirra að ein ástæðan fyrir því að svona hverfisráð sem eru starfandi víðs vegar á landinu allavega hjá þeim funda svona sirka 4 sinnum á ári meðan að tíðni funda í heimastjórnum er miklu meiri hjá okkur. Og fyrir vikið, það er svona letjandi hvati hjá Norðurþingi þá að beina málum til hverfisráðana, þar sem að það kallar ofta að þurfa að bíða lengi eftir fundum. Ég vildi bara segja ykkur frá þessu að því að það er greinilegt að það er fylgst með hvað við erum að gera hérna í Múlaþingi og get ég bara tekið það fram hér að mér finnst heimastjórnarfyrirkomulagið hafa virkað mjög vel hér. Takk. Þakka fyrir þetta, Eyþór. Kannski skjáplast forseta en ég get ekki séð að þetta sé neinstæðar í fundargerðinni. Nei, þetta sagðist í stelast. Já, þú sagðist stelast. Þá er það fært til bókar, við erum meðal þjófa. Orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið orðið. Forseti, annað fundarfólk.
Fyrsta lagi hérna undir 9. lið sem var verið að ræða á hann með Erlends og Hænjáts. Mér finnst þetta frábært mál í alla staði. Og gangurinn í því betri en maður hefði þorað að vona. En þá var nú nóg komið af jákvæðinni. Ég með hérna bókun við 14. lið, 14. fundarefni, 2. lið, laxeldi á Seyðisfirði. Þar sem fyrir umhverfis- og framkvæmdarráði liggur af 9 álit skipulagsstofnunarinnar vegna fyrirhugaðra áforma fiskeldis Austfjarða 10.000 tonna eldi lax í Seyðisfirði. Og ég með eftirfarandi bókun. Skipulagsstofnun telur samfélagslega áhrif geta orðið talsvert eða veruleg. Náist ekki sátt eldið í nærsamfélaginu og segir fá ef nokkur dæmi viðlíka andstöðu heimamanna við sjókvíaeldi eins og á Seyðisfirði. Þetta kallar á að kjörnir fulltrúar skýri fyrir íbúum hvaða hagsmunir réttlæti að áfram verði unnið að laxeldi í firðinum. Ég hvet sveitarstjórn til að gera sitt til þess að stöðva áform eldið eða að lágmarki þar til strandsvæðaskipulag Austfjarða liggur fyrir og hægt verður að beina því í það ferli. Áður svæðum innan fjarðarins ráðstafað til sjókvíaeldis eins og segir orðrétt í áliti Skipulagsstofnunar. Og þetta bókunin. Ég treysti því að í strandsvæðaskipulaginu fyrir Austurland sé ekki gert ráð fyrir laxeldi í Seyðisfirði og treysti því að sveitarstjórnarfulltrúi Gauti Jóhannsson hafi beitt sér fyrir því enda ekki hægri manna háttur að ætla að fara að hafa vit fyrir íbúum. Það liggur fyrir mjög mikil andstaða málið á Seyðisfirði. Þannig að ég vildi í það minnsta koma mínu sjónarhól á framfæri með þessu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Helgi. Sá ég ekki rétt, varst þú ekki það? Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Hildur. Forseti og ágætir fundarmenn. Þetta snerti sama mál og komið var inn á hér áður og kemur úr 44. fundi umhverfis- og framkvæmdarráðs og þetta er liður 13 og þetta er 45. fundur umhverfisráðs liður 2. Og ég ætla að lesa upp bókanir sem voru lagðar fram þar. Í áliti Skipulagsstofnunar mat og umhverfisáhrifum fyrirhugað sjókvíaeldis í Seyðisfirði kemur fram að landfræðilegar aðstæður, skipaumferð og lega Faris 1 sæstrengsins setji staðsetningu fiskeldis kvía þröngar skorður. Töluverð hætta geti orðið á erfðablöndun við villta laxastofna, útbreiðslu smitsjúkdóma og laxalúsar. Það kemur fram í áliti Skipulagsstofnunar að áhrif eldisins á samfélag á Seyðisfirði geti orðið neikvæð vegna andstöðu stórs hluta íbúa. Skipulagstillaga strandsvæðaskipulags fyrir Austfirði er væntanleg á vormánuðum 2022 og hvetur Skipulagsstofnun til að beðið sér niðurstöðu þess og tekur umhverfis- og framkvæmdarráð undir með stofnuninni því þannig mætti frekar ná fram sátt málið. Þessu fylgdu við eftir á næsta fundi með bókun sem við lögðum fram með Vinstri grænum eða fulltrúa Vinstri græna og ég ætla að lesa hér upp stuttu bókunina. Við ítrekum þau atriði sem bent var á í tillögu Austurlistans og VG og teljum að það muni verða farsalast að áformum fiskeldi í firðinum
verði frestað þar til niðurstaða haf- og strandsvæðaskipulags liggur fyrir og þannig lagður grunnur að sátt við samfélagið og umhverfið í heild. Í áliti Skipulagsstofnunar kemur fram að sjónræn áhrif verði talsvert neikvæð en afturkræf verði eldi hætt. Stofnunin telur einnig að fiskeldi geti haft neikvæð áhrif á upplifun ferðamanna af landslagi svæðisins og náttúrulegu yfirbragði þess. Fiskeldi geti því haft neikvæð áhrif á ímynd Seyðisfjarðar sem ekki sjálfgefið að gangi strax tilbaka ef eldi verður hætt. Áhrif á ferðaþjónustu geta orðið talsvert neikvæð en eldissvæði koma til með að liggja í mikilli nálægð, siglingaleið Norrænu og ferðamannaskipa. Nú eins og áður kom fram, þá eru landfræðilegar aðstæður og skipaumferð sem setja staðsetningu sjókví á Seyðisfirði settar þröngar skorður. Því er mikilvægt að tryggja að fiskeldi hafi ekki áhrif á siglingaleiðir eða öryggi sjófarandi. Að þessu sögðu þá hvetja okkur til að standa vörð hagsmuni íbúa sem hafa risið upp og lýst yfir harðri gagnrýni á þessi áform og hvernig vinnulagi hefur verið í kringum þetta. Og segi máli mínu lokið. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Hildur. Orðið er laust. Sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson hefur beðið málið. Gjörðu svo vel, Elvar. Forseti, ágætu fundafólk. Ég held í eitt augnablik að forseti hafi gleymt nafni mínu, en það rifjast greinilega upp fyrir honum. Það er varandi þenni sama lið, númer hvað var hann aftur? 14 eða ekki? Jú. Og annar liður undir þeirri fundagerð. Er ekki komin tími að við hættum að berja hausnum við steinin? Þetta er ekki okkar að ákveða eða veita leyfi. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur segir stöðva áfram fiskeldisfyrirtækja og sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir tók undir með honum. Ef af því yrði einhvern tímann, svolítið hræddur að fyrirtæki myndi fara fram á tjónakröfur, eru við tilbúin að standa undir þeim. Það þýddi náttúrulega að það þetta bjóða út leyfin aftur, eða bjóða út leyfin rauninni, þannig að þá eru öllum opið að bjóða í, þannig að það hljóta að vera einhverjar tjónakröfur sem fylgja því. Þetta laxeldi er að fara eftir lögum og við getum ekki breytt því. Ef við ekki einbetökum frekar því sem við getum breytt, hafa lóðir tilbúnar bæði iðnaðar og lóðir fyrir starfsemi og íbúðalóðir fyrir starfsfólk. Fiskeldi er staðurinn hvort sem okkur líkar betur að vera. Það skapar hellingatækifærum. Nú þegar er flutt út töluvert magn af fiski, laxi. Aukin útflutningur þýðir aukin tækifæri fyrir flugvöllin á Egilsstöðum. Það eru hellingatækifærum í frekari vinnslu á fiskinum til að flytja út aðrar afurðir eða fullunnar afurðir. Nú það er búið að fara í burðarþol, hvað þolir fjörðurinn mikið og það burðarþol verður endurmetið reglulega, það kemur fram í skýrslunni. Það er búið að gera hættumat og í skýrslunni kemur fram að það er talað 15 til 25 störf skapist á Seyðisfirði. Já, við kringum þetta, þannig að við höfum bara ekkert efni á því að líta í hinn áttina og hunsa þessa kosti sem búið eru. Nú, svo kemur náttúrulega fram að sláturinn verður á Djúpavogi og það þýðir tekjur í sveitarfélaginu okkar og það er ekki lítið að tala að við þurfum að auka tekjurna okkar. Það er hins vegar ýmsir vankantar á þessu verkefni eða þessum geira, eins og hefur komið fram í umsögn sveitarfélagsins. Nú, það má til dæmis nefna fiskeldissjóð í því samhengi.
hann er ekki fullkominn á mínu mati og þar er víða pott og brotin bara í fyrsta lagi tilvistans. Að við þurfum að hýsa kvíar og fara síðan á hnéna að biðja pening fyrir það sem kemur inn í staðinn. Mér þætti svona eðlilegast að vera beinar tekjur til sveitarfélaga af kvíunum að hýsa þær, svona eins konar fasteignagjöld. Og fleira má nefna, hvort þessi ekki eðlilegt að sveitarfélag hafi alvöru vikt það að segja hvort að fiskeldi sé til staðar í þeirra sveitarfélagi eða ekki. Við höfum ekki alvöru vikt núna. Við höfum umsagnargildi og við höfum gefið okkur umsögn. Það snýst ekki það hvort við sem að leyfa fiskeldi eða banna eða með eða móti. Það snýst að nýta þau tækifæri sem bara til staðar. Okkar verkefni hins vegar að reyna að snýða þennan stakk sem okkur búinn betur að okkur. Það að segja eins og ég segi með aukna tekjumöguleika og annað. Nú það kom berlega ljós í kjölfarskriðana á Seyðisfirði hversu brothætt atvinnulífið hjá okkur. Fiskvinnslan var hálflömuð þarna eftir þar sem var rýmingar trekk í trekk og rafmagnstruflanir og annað. Þannig að við þurfum bara aukin atvinnutækifæri og við höfum bara ekki efni á því að hunsa þetta tækifæri. Nú í gegnum söguna á Seyðisfirði sem nú lengra en mörgum öðrum byggðakjörnum að þá eru alls konar atvinnu uppbyggingar sem hafa átt stað og ekkert allar eitthvað fyrir augað. Síldaplönn, bræðslur, stálsmiður, skipasmiðastöðvar og alltaf ekki síðasta, nýjasta hafnarhúsið okkar. Ég veit ekki marga sem finnst það fallegt, en þetta hins vegar nauðsynlega breytingar til þess að fylgja þróun og atvinnuuppbyggingu. Kvíarnar kannski ekkert augnakonfett en ég held að við venjumst alveg og mér finnst það ekkert eitthvað að ljótast sem ég veit Það kom líka fram í skýrslunni ólíkt því sem að sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir hélt fram að þetta ætti ekki að hafa neikvæð áhrif á ferðaþjónustu. Það var þvert á móti tekið fram að þetta hefur ekki neikvæð áhrif eins og samanber Noregi og til dæmis á Djúpavogi. Þannig að við höfum bara ekki efni á að hunsa þetta tækifæri. Takk fyrir þetta. Elvar, sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir hefur beðið orðið. Forseti og ágæti fundamenn, mér langar að biðja sveitarstjórnarfulltrúa Elvar Snær Kristjánsson að leggja mér ekki orð í munn. Og ég ætla að lesa upp aftur það sem ég fór með áðan. Við ítrekum það atriði sem bent var á í tillögu Austurlistans og VG og teljum að það muni verða farsælast að áformum fiskeldi í firðinum verði frestað þar til niðurstaða haf- og strandsvæðaskipulags liggur fyrir og þannig lagði grunnur að sátt við samfélagið og umhverfið í heild. Nú, hvað varðar það sem ég kom inn á með upplifun á ferðamannið innan að Seyðisfirði, þá það lesið beint upp úr áliti Skipulagsstofnunar. Þetta ekki mínar skoðanir sem ég var að lesa hér upp áðan, þetta álit Skipulagsstofnunar. Mér langar að beina þeim spurningum til bæjarfulltrúa Elvar Snæs, hversu mörg störf þetta eru, hversu mikla tekjur fyrir Múlaþing, eru hagsmunaárekstrar á við aðrar atvinnugreinar á Seyðisfirði. Ég tek heilshugar undir það að það skipti máli að fjölga störfum á Seyðisfirði. Við þurfum meiri skatttekjur inn í Múlaþing. En mér finnst svörin við þessum spurningum vera afar óljós og ekki sem meira sagt. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson hefur beðið orðið. Forseti, ágæta fundafólk, til mér var beint spurningu sem að ég tel mig ekki geta svarað hér og nú. Þetta ekki mitt að svara heldur, en það kom fram í máli mínu og í skýrslunni að það talað 15 til 25 störf á Seyðisfirði. Á upplýsingafundi sem var síðasta vetur, ég man ekki nákvæmlega hvað hann var, sem að fiskeldisfyrirtæki hélt. Þar kom fram að það var nú öllu færri en hver talan nákvæmlega get ég bara ekki sagt til og ekki mitt að svara því, en það eru þarna tækifæri eins og við fórum yfir áðan sem að við getum bara ekki horft frá hjá.
Takk fyrir þetta. Orðið er ennþá laust undir þessum 14. lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Þröstur. Já, fundarstjóri, en það er gott fundafólk. Ég var eiginlega búinn að ákveða að blanda mér ekki í þessa fiskeldisumræðu, en að því þetta varðar mikilvægt mál í þessu samfélagi okkar sem er atvinnumála, þá ætlum ég að gera það. Og ég svona að flestu leyti bara tek undir það sem sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær sagði hér áðan. Og þetta snýst mjög mikið atvinnumál, þetta snýst brothætt atvinnuástand niður á Seyðisfirði. En svo er líka bara þetta stóra samhengi sem ég hef haft svolítið áhyggjur af í kringum þetta og sko eitt er það að það safnaðist þarna undirskriftarlisti sem er mjög mikilvægt plagg inn í þessu umræðu þar sem að meira en, ef ég manna það rétt, að gera meira en helmingur íbúa lýsti sig andsnúna þessu. Ég spyr hins vegar svolítið spurningar með þann, ég ætla ekki að véfengja að lista, ég ætla bara að taka það fram, en ég bara spyr þeirra spurninga að hafa skoðanir breyst vegna þess að þegar þeim undirskriftum var safnað þá í rauninni, ég segi bara að fyrirtæki í rauninni gerir þann klaufaskap, það kynnti málið með kvíar nánast inn í höfninni á Seyðfirðingum undir Háubökkum. Var það sko það sem hleypti kannski illu blóði í fólk mikið? Ég veit það ekki. Nú hafa þeir fallið frá þessum áform og alla kvíarnar eru lengst út með firði og ég held að eitthvað að sjást eitthvað aðeins frá bæ en það er eitthvað afskaplega lítið. Þannig hefur það breytt málinu eitthvað. Annað í þessu atriði, og það er þetta sem ég ætlaði að koma að það er einu stóra samhengi sko að það er gríðarleg uppbygging á Seyðisfirði núna eftir skriðurnar og það er mjög vel og ég fagna því, báðu hvort sem að það er út af öskriðanum öðrum megin eða snjóflóðahættu hinum megin að þá fagnaði þeirri uppbyggingu og þeim skilningi rauninni sem ríkisvaldið hefur sýnt á þeirri þörf að það þarf að byggja upp þarna og við erum öll að leggja okkur fram að gera Seyðisfjörð eins flottan og hann var og helst flottari. Hitt er hennar mál að sko í stóra samhengi þegar við hugsa atvinnumál að ef að við höfnum og erum hörð á móti einhver atvinnuuppbyggingu sem vill koma þarna í fjörðin, hver er þá viljinn til þess að fara í frekari framkvæmdir og það mjög dýra framkvæmdir og það ætla ég bara að nefna, ég þóra að nefna þetta en það eru Fjarðarheiðargöng. Það þarf að, sko, menn þurfa að rökstyðja svoleiðis stóra framkvæmdir alltaf og ein af rökum fyrir slíkri framkvæmd er öflugt eða vaxandi atvinnulíf. Þannig að við þurfum að fara töluvert varlega ef við ætlum að vera harðsnúin á móti slíkri atvinnugrein sem ætlar að koma að það. Þannig en fyrst og síðan sko, náttúrulega þá er það alltaf svoleiðis að ef íbúarnir, meiri hluti íbúa og meira en það kannski er á móti, harður á móti slíku að þá verður að virða það. En ég velti bara fyrir mér hver er staðan þarna núna. Ég held að þurfa að opna þessu umræði svolítið bara mýkri aftur og jafnvel að fá betri kynningu aftur, íbúakynningu niður á Seyðisfirði, hver sem stendur fyrir henni, hvort það er fyrirtæki, sveitarfélagi eða eitthvað annað. En þá kemur aftur að þessu, í rauninni er þetta ekki strangt tekið málefni sveitarfélagsins. En vonandi bara verður þessi umræða mýkri og svona röksemdar umræða. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Orðið er enn laust undir þessum lið. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Helgi. Öðru sinni. Já, það er ekkert margt sem ég ætla að segja. Ég glemdi að taka það fram forseti. Ég glemdi að taka það fram áðan að ég náttúrulega tek undir með bókun minnihlutasins í ráðinu. Og svo glemdi ég líka að orða það sem spurningu til forseta. Er það ekki, og nú legg ég fram spurningu til forseta, hefur hann ekki beitt sig fyrir því innan
nefndar skipulag haf- og strandsvæða að farið verði að meðalhluta vilja íbúa Seyðisfjarðar og fjörðurinn friðaður fyrir laxeldi. Ég kem ekki til með að geta svarað fyrir mig þegar hann hefur verið búin að skjóta á mig og skensa, þannig að ef þú ætlar að gera það, viltu þá vera svo vænt að beina til mín spurningu eða eitthvað nefndur. Þetta er gagnleg umræða. Það er margt í þessu, það er margt í því sem að þetta er fjárhagslega gott í heildina. Og auðvitað er erfitt að leggjast gegn þetta er tæpast rekstrarhæfi eining þetta sveitarfélag, sko. En við höfum fullt af möguleikum og við þurfum að horfa í það á alla. Við þurfum að við megum helst, sko, í mínum huga megum við ekki bara láta að við getum ekki neita neinu af því að við séum svo bástöld, sko. Það er vondur staður að vera á. Og já, ég sagði vissulega að stöðva laxeldi. Ég geri mig grein fyrir því að sveitarfélagið á þessum tímapunkti getur ekki stöðva laxeldi í Seyðisfirði. En sveitarfélagið nefndin gat samþykkt bókunina frá minnihlutanum sem var að beina því í þá átt að þetta færi inn í skipulag haf- og strandsvæða og færi í það ferli. Þetta er algjörlega ókynnt ennþá. Það getur vel verið að það sem voruð meirihluti á Seyðisfirði fyrir þessu núna. En 55% atkvæða bara manna skrifað undir þennan lista. Þetta er alveg svakalega há tala. Ég meina það er oft í kosningu sem er bara 55% kosningaþátttaka. Þetta er ofboðslega mikið, sko. Og mér finnst mann, sko, ég er náttúrulega, hér áðan var ég greinilega að tala fyrir minnihlutaáliti. En hér er bara að tala fyrir meirihlutaáliti íbúa. Þannig að, já, það þarf hvernig sem að þessi mál þróast núna í framtíðinni, það þarf að fara í það að græða þessi sár og ræða þetta. Þeir eru ekki búinir að laxeldisfyrirtæki hefur ekki gert neitt til þess að kynna, ekki neitt. Takk. Takk fyrir þetta, Helgi. Forseti hyggst taka til máls og biður fyrsta varaforseta að taka við stjórnfundar. Já, við erum stödd hér í umræðu undir lið 14. Og Gauti Jóhannesson, sveitarstjóri, hefur beðið málið. Gjörðu svo vel. Sveitarstjórnarfulltrúi. Já. Leiðilegt að þurfa að segja þetta svona, Björn, en sveitarstjórnarfulltrúi. Hvað heitir þetta? Freudian slip. Forseti, fundamenn, það er rétt sem kom fram hjá sveitarstjórnarfulltrúi Helga Hlín Ásgrímssyni. Þetta er svolítið flókið mál og forseta er nokkur vandi á höndum. Það er rétt, ég sit í starfshópi gerð strandsvæðaskipulags. Ég hef litið svo á að það sem þar fer fram sé trúnaðarmál að nokkru leyti. Sko, flækjan kristallast náttúrulega hluta til í því að þau leyfi sem eru til meðferðar í Seyðisfirði núna, þau byggja á öðrum lögum en lögin sem gera ráð fyrir strandsvæðaskipulaginu. Það er náttúrulega stóri punkturinn. Vegferð þessa verkefnis varðandi laxeldi í Seyðisfirði má rekja allt aftur til á vegum þessara aðila eða skyldra. Má rekja allt aftur til 2014, ef ég man rétt. Og þau leyfi sem eru til umræðu núna, þau byggja bara á öðrum lögum heldur en við erum að fara eftir varðandi skipulag haf- og strandsvæða, svo það sé sagt.
þar á leiðandi það ekki í valdi sveitarfélagsins að koma í veg fyrir eitt eða neitt. Við gætum þvælst fyrir og verið leiðinleg, en það hefur bara ekki verið vilji til þess innan meirihluta sveitarstjórnar af þeim sökum sem að sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson fór yfir hér áðan, bara svo að það sé sagt. Ég hef hins vegar, frá því að ég fór að koma að þessu máli upphaflega, látið óskaplega fara í taugarnar á mér ýmislegt í sambandi við það með hvaða hætti staðið að fiskeldismálum í landinu. Það til dæmis algjörlega óþolandi að við skulum ekki hafa skipulagsvaldið á fjörðunum. Það bara algjörlega óþolandi. En við höfum það ekki, því miður. Það líka óþolandi að við skulum ekki hafa beinni tekjur en raun ber vitni af starfseminni sem fer fram á fjörðunum. Það algjörlega óþolandi. Og að því að sveitarstjórnarfulltrúi Elvar Snær Kristjánsson minntist hér áðan á fiskeldi, svo ég meina þetta bara niðurlegandi. Það þurfa að fara með beiðni suður til Reykjavíkur það með hvaða hætti, og við þurfum í alvöruna að rökstyðja það með hvaða hætti við ætlum að standa að og vinna að innviða uppbyggingu í sveitarfélaginu okkar. Og embættismenn í ráðuneytunum setjast yfir að fara yfir þetta og skoða, já, þetta fínt hjá þér. Og svo okkur úthlutað einhverju. Og í ár, við síðustu úthlutun, þá það svoleiðis að við fengum töluvert sem segir okkur að á næsta ári, og við vitum þetta öll, þá kemur hlutfallslega meira til með að fara vestur. Af því að það þurfa allir vera jafnir. Það verður akkurat ekkert með uppbyggingu innviða í þessum sveitafélögum að gera. Heldur þetta bara spurningin það að vera sanngjarnt, fyrst að þau fyrir austan fengu svona mikið í fyrra og þau fyrir vestan meira núna. Það á aldrei eftir að gerast hjá fiskeldissjóði að megin þorri þess sem úthlutað fari í 2 ár á sama svæðið. Við vitum það alveg. Ég hins vegar þeirrar skoðunar að það hefði verið hægt að standa betur að kynningu á þessu verkefni fyrir Seyðfirðinga. Ég hef á tilfinninguna að það séu þarna úti misskilningur og hálfsannleikur í gangi hitt og þetta, og ég hef lagt mig fram að pressa á fyrirtækin að koma og kynna hvað þau hyggjast fyrir. Og ég var með þetta í fleirtölu núna. Nú þetta orðið eintala, nú þetta orðið eitt félag. Það sem hefur gerst var að félögin þau stemdu að því að sameinast seinni part síðasta árs. Samkeppniseftirlitið þurfti að taka það mál fyrir, meðan að það mál var ekki afgreitt hjá Samkeppniseftirlitinu, þá hafði hvorugt félagið umboð til að segja nokkuð skapaðan hlut. Vegna þess að það var beðið eftir því að sameinað félag kæmi saman. Nú hefur það gerst, og síðast í gær talaði ég við forsvarsmenn fyrirtækisins, og ég get sagt það hér, það verið að stefna að fundi á Seyðisfirði á vegum laxeldisfyrirtækisins við fyrsta tækifæri. Það verið að stefna að því. Ríkið svona að setjast í kringum þessa sameiningu. Það verið að skipa fólk í störf og embætti og ganga frá svona skipuriti, og við fyrsta mögulega tækifæri veit ég að laxeldisfyrirtækið ætlar að vera með kynningu fyrir íbúa á Seyðisfirði. Ég ætla ekki að gera þennan undirskriftalista að neinu sérstöku umtalsefni hérna. Þetta umdeilt mál, og það hópur Seyðfirðinga sem alfarið á móti fiskeldi. Ég geri mig grein fyrir því. Ég geri mig líka grein fyrir því að það hópur Seyðfirðinga sem fylgjandi því, og það alveg örugglega hópur Seyðfirðinga líka sem alveg sama. En af því að
Ég hafði nú gaman að því að sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson sá ástæðu til þess að minnast á það að ég væri hægri maður og það væri ólíkt hægri mönnum að vilja hafa vit fyrir fólki. Það svolítill eðlismunur á því að vilja hafa vit fyrir fólki eða vera kjörinn fulltrúi. Sem kjörnir fulltrúar þá höfum við skyldur til þess að gæta hagsmuna okkar skjólstæðingar sem eru íbúar í sveitarfélaginu. Og af því að þú spurðir hvers vegna við höfum ekki reynda, eða í bókuninni kemur fram að það er að reyna að koma í veg fyrir, þá er ég persónlega þeirrar skoðunar að Seyðisfjörður verði betur settur með þessa starfsemi þar heldur en ekki. Starfsemin út á firðinum, hún er öll afturkræf, þannig að kjósi fólk að hætta þessu á einhverjum tímapunkti, þá er það hægt. En við stöndum frammi fyrir mjög erfiðri stöðu í atvinnumálum á Seyðisfirði. Þetta er ein af þeim leiðum sem við höfum til að bregðast við og mér finnst ábyrgðar hluti að banda því burt sísona þó svo að við hefðum til þess umboð og völd. Og það er nú einu sinni kross sem að kjörnir fulltrúar þurfa að bera, að standa með því sem að þeir halda að sé rétt og svo er kannski svolítið staðan akkurat núna. En aftur, vandi náttúrulega í eðli sínu er sá hvað við ráðum litlu og það er algjörlega óþolandi. Og eins og ég hef sagt áður, þá liggur það í því að lögin skipulag hafa strandsvæða, þau voru sett, ég myndi ekki segja til höfuðs, en alltaf því, Austfjörðum, Vestfjörðum og Eyjafirði. Vegna þess að það eru einu svæðin þar sem að laxeldi er leyft. Fyrir vikið þá höfðu önnur sveitarfélög mjög takmarkaðar áhyggjur að þessu. En ef að staðan væri önnur, þá vitið það nákvæmlega eins vel eins og ég, Reykvíkingar myndi ekkert sætta sig við það að það er sett niður laxeldisstöð við Ægisíðuna og þeim kæmi það ekki við. Eða að það eru setta niður Kvíar í Kópavoginn og þeir fengi að vera umsagnaraðilar. Stóri vandinn er þessi, við áttum frá upphafi að hafa skipulagsvaldið á fjörðunum, það áttu bara að láta okkur hafa hann. Við eigum og ættum að hafa að þessu tekjur bara með sama hættu og við höfum af fasteignum og fyrirtækjarekstri. Það er það sem þetta hefði átt að vera. Og það er heldur ekkert sanngjarnt. Svo ég sé nú artarlegur við vinn okkar í Fjarðabyggð. Það er heldur ekkert sanngjarnt að Kvíar séu í einum firði og fiskurinn vaxi þar á Dafni, sé síðan fluttur yfir í næsta fjörð og það sem honum er slátrað að þar verði megin hluti teknuna til. Það er engin sanngirni í þessu. Það þarf að finna einhverja lendingu þar sem allir geta verið sáttir. En ég fagna umræðinni sem þau fara fram hérna núna, það hefur verið málefnaleg og fín og ætla ekki að segja meira þetta í bili. Takk. Gauti Jóhannesson hefur lokið máli sínu og orðið er ennþá laust undir þessum 14. lið fundargerðarinnar. Ég ætla að þetta forseta fundin og óska ég eftir því að fá þetta til máls. Já, takk fyrir það. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Forseti og ágæta fundarfólk. Hér hefur verið talað vítt og breitt málefni fyrirhugaðs laxeldis í Seyðisfirði og vísa töluvert eðlilega í niðurstöðu skipulagsstofnunar varðandi umhverfismat og Hildur Þórhallsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi hefur vitnað í bæði náttúrulega það sem framkomi í áliti skipulagsstofnunar sem og í það er bæði tillögur og bókanir sem gerðar hafa verið í umhverfis- og framkvæmdaráði vegna málsins. Aðeins í samhengi við það, þá langar mig að tæpa á því að ég hef ekki getað lesið það út úr þessari niðurstöðu skipulagsstofnunar að skipulagsstofnun leggi til að þetta mál verði látið bíða eftir því að sett hafi verið haf- og strandsvæðaskipulag og Austurland.
enda tel ég það eins og framkom í máli Gauta Jóhannessonar sveitarstjórnarfulltrúa hér áðan, tel ég það alveg ljóst að það að bíða skipulagsins, það hefði engin áhrif á afgreiðslu þessa máls. Ferli var hafið fyrir gildistöku lagana og þessir rekstraraðilar, þeir eiga lagalegan rétt á því að ferli verði klárað í samræmi við þau lög sem giltu þegar þeir hófu þennan feril. Þannig að það að einhvern veginn ætlast til þess að málunum sé vísað til gerðar haf- og strandveiðaskipulags, það gengur ekki upp. Það hefur ekki för með sér það sem að margir hverjir, þeir sem hafa talað fyrir því, halda það hafi för með sér. Ég ætla að lesa upp úr þessu áliti Skipulagsstofnunar, það sem segir þetta. Orðrétt stendur: æskilegt að strandsvæði skipulag liggi fyrir áður en einstökum svæðum innan skipulagssvæðisins ráðstafað til ákveðna nýtingar. Þarna heldur einhverjum penna sem að veit hvað hann að segja. Auðvitað þetta alveg rétt. Það æskilegt að það liggi fyrir strandsvæðaskipulag áður en svæðum innan þess skipulagssvæðis ráðstafað. En þessi texti vísar einfaldlega ekki til þessa máls. Þetta almenn hugleiðing. Það æskilegt. Og þetta skrifað nákvæmlega vegna þess að sá sem heldur þarna penna, held ég viti ósköp vel að þessu tiltekna máli verður ekki með lögum vísað til gerðar haf- og strandsvæðaskipulags. Þannig að mér finnst það ofmælt að segja að Skipulagsstofnun leggi þetta til eins og fram hefur komið í þessari umræðu hér. Auðvitað getur þetta verið túlkunaratriði. Þetta allavega sá skilningur sem að ég legg í þetta þegar ég les þetta og var ein af ástæðum þess að ég ásamt og með fulltrúum D- og B-lista í umhverfis- og framkvæmdaráði vorum ekki tilbúin til þess að samþykkja þá tillögu sem framkom, fyrst frá fulltrúum L-lista og síðan sameiginlega fulltrúum L- og V-lista. Það var ein af ástæðum þess. Önnur ástæðum þess var svo að þar þótti mér ekki lögð áhersla á það sem að mestu máli skiptir í þessu áliti Skipulagsstofnunar. Það að draga upp úr álitinu nokkra punkta það hvað Skipulagsstofnun telur að geti haft talsvert neikvæð áhrif eða neikvæð áhrif. Það segir ekki nema hálfa söguna. Vegna þess að Skipulagsstofnun leggur þetta mat á, en Skipulagsstofnun líka gerir tillögur til þess að bregðast við þessum neikvæð áhrifum sem að stofnunum telur vera. Þannig að í þessu plaggi eru alls 19 tillögur skilyrði fyrir veitingu leyfa, fyrir veitingu starfsleyfis og rekstrarleyfis. Og af því að vísa hefur verið til hér bæði tillagna og bókana sem að fulltrúar L- og V-lista hafa lagt fram, þá kannski rétt að tæpa á því að umhverfis- og framkvæmdaráð, meiri hluti umhverfis- og framkvæmdaráðs, samþykkti tillögu í tengslum við þetta mál. Það sem að áherslan lögð á að það verði farið að því sem að Skipulagsstofnun leggur til. Það að segja, það verði brugðist við þeim neikvæðu áhrifum sem að Skipulagsstofnun telur geta stafað á eldinu. Ég held að býsna margir kjörnir fulltrúar hér hafi mátt liggja undir ámæli það þessu að ganga erinda tiltekinna fyrirtækja, laxeldis fyrirtækis í þessu tilfelli. Ég geng ekki erindan eins fyrirtækis. Ég hins vegar, rétt eins og nokkrir aðrir sveitarstjórnarfulltrúar sem hér hafa talað, ekki andsnúin laxeldi í Seyðisfirði. Það afstaða sem ég hef bótað mér og það málflutningur þeirra sem eru gegn eða á móti laxeldi Seyðisfirði, hann hefur ekki dugað til þess að ég skipt skoðun á málum. Mér finnst þess að afar mikilvægt að við þessar leyfisveitingar þá séu sett stíf skilyrði til þess að bregðast mögulegu neikvæðum áhrifum. Og það það sem að meirihluti umhverfis- og framkvæmdaráðs samþykkti hér. Svo ég grípi nú niður í tillöguna. Ráðið hvetur Umhverfisstofnun og Matvælastofnun til þess að taka tillit til þessara tillagna þegar unnið verður útgáfa þessara leyfa. Og það vísað til ítarlegra tillagna Skipulagsstofnunar skilyrði sem ætti að setja í starfsleyfi og rekstrarleyfi. Sömuleiðis að svo ég haldi nú áfram að vitna í þetta. Þá hvetur ráðið Fiskeldi Austfjarða til að fara að tilmælum Skipulagsstofnunar hvað varðar samstarf og samráð við heimafólk, svo sem við sjómenn hvað varðar staðsetningu eldiskvía. Þarna var einn punktur sem að mínum að þetta var mjög mikilvægur í þessu áliti,
var greinilega að mati Skipulagsstofnunar ekki hægt að binda í skilyrði, en þarna hvatt til þess að það sé viðhaft samráð í þessu tilfelli við sjómenn varðandi staðsetningarkvía. Og það haldið áfram líka að tala það sem sveitarstjórn hefur gert hér áður, að hvetja til þess að það fari fram kynning. Það fyrst og síðast á ábyrgð þeirra aðila sem að ætla sér að fara þennan rekstur. Að kynna sín áform og reyna að tryggja eins mikla sátt þau áform og hægt er. Það hefur verið farið svo ítarlega yfir þessar umræður hver í raun og veru aðkomu sveitarfélagsins. Get svo sem bætti við að auðvitað ef að sveitarstjórn sannarlega væri mjög mótfallin þessum áformum, þá þetta gæti sveitarstjórn bókað í þá átt eða gert tillögur og samþykkt tillögur í þá átt. En það stendur upp á okkur hvert og eitt sem kjörna fulltrúa að taka afstöðu til mála út frá bestu samvisku, sannfæringu og upplýsingu. Og að mínu mati að þá æskilegt að það verði byggt undir atvinnulífi í Seyðisfirði með því að koma þar upp laxeldi í sjókví. Ég held sem mikilvægt fyrir efnahagslífið og atvinnulífið og ég tel að meint neikvæð áhrif á ferðaþjónustu og aðra starfsemi séu lítil sem engin. Skipulagsstofnun gerir aðeins meira úr þessari hættu, andstæðingar eldisins gera enn meira úr þessari hættu, en ég meina við getum ekki gert neitt annað heldur en að reyna bara að mynda okkur skoðun og ég hef með sjálfum mér komist að þessari niðurstöðu. Og þess vegna hef ég ekki gengist fyrir því að sveitarstjórn hér leggist gegn þessu eða fara að vinna inn í gerð haf- og strandsvæðaskipulags út frá því að það verði ekki eldið. Vegna þess að það bara ekki mín skoðun, það ekki mín samfæring. En ég ætla að taka undir með fleirum sem að tala hérna. Umræðan er góð og hefur farið vel fram. Og ég reikna með því að við munum ræða þessi mál oftar af því að málinu ekki lokið þetta. Nú tekum við næsti fasi þar sem að verður farið fyrir þessu stofnana sem ég nefndi að, Umhverfisstofnun og Matvælastofnun. Takk fyrir þetta, Stefán. Orðið enn laust undir þessum lið. Kjósa enginn að taka til máls undir þessum lið, þá orðið laust undir öðrum liðum. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Þröstur. Fundarstjóri, það eru góðir fundarmenn. Þetta varðar 14. lið, umhverfis- og framkvæmdaráð Múlaþings, þar undir 11. lið, byggingarnefnd menningarhús og þar undir lið nr. 4, þetta nú varðið býsna djúpt á þessu. Það kom þetta fram áðan í máli sveitarstjórnarfulltrúa að okkur ber sem kjörnum fulltrúum að gæta hagsmuna skjólstæðinga okkar og ég ætla að taka það fram að ég að reyna að gera það núna. Þessi ágæti liður í þessari ágætu fundagerð byggingarnefndar menningarhús, svo ég lesi hann bara aðeins upp að þá stendur þar umræða kom upp salerni á Sláturhúsinu, áhugir fyrir því í nefndinni að merkja salerni ekki sérstaklega fyrir kynin og hafa heldur eingöngu ókynskilgreind salerni. Þetta nú málefni sem hefur verið mikið í umræðinu undanfarið og ég ætla svo sem ekki að fara að kafa neitt djúpt út í svoköldu kynjafræði og slíkt en mér langar að vita og ég ætla bara að byrja því að beina þeirri fyrirspurn til formanns umhverfis- og framkvæmdaráðs hvort að Múlaþing hafi mótað sér einhverja stefnu eða hugist mótað sér einhverja stefnu í þessum málum að salerni sem í byggingum sem undir sveitarfélagið séu kyngreind eða ókyngreind og ég skal ekki draga neina dul á það að ég fylgjandi því að þessi salerni almennt séu kyngreind eins og hefur verið í gegnum tíðina
og það eru margar ástæður fyrir því og ekki síst það er að ég hef aðeins kynnt með málið og hvað er að gerast á Norðurlöndunum að þessi ókyngreindu salerni er að vanda ýmsum vandræðum, ekki síst hjá börnum og unglingum og þetta varðar blygðunarsemi þessar einstaklinga. Það eru jafnvel til dæmi og ekkert óalgengt að stúlkur í grunnskólum við að þær haldi í sér sko þangað til þau koma heim vegna þess að það geti ekki farið á salerni í skólan. Þannig að þetta er í sjálfu sér sko alveg óháð kynjafræðum og slíku, þá er þetta bara alvarlegt mál. Og bara í fyrstu vinsend sko, ég er ekkert að deila eða kritisera sko byggingarnefndina neitt sérstaklega þarna en þetta bara er tilefni þessi punktur þarna er mér tilefni til þess að spurja þessara spurningar hvort að Múlaþing hafi einhverja eða vilji hafa einhverja stefnu í þessum málum fyrir þau salerni sem undir það heyra. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Stefán Bogi Sveinsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán. Forseti ágæta fundarfólk. Ég skal játa það að ég hafði ekki ímyndað með það að ég þyrfti að vera til svars fyrir salernisstefnu sveitarfélagsins, en gott og vel. Svarið við spurningunni er einfalt. Að mínu viti allavega. Mér vitanlega hefur ekkert verið mótuð nein stefna þetta atriði. Þannig að því er svo sem auðsvarað. Ef ég á að velta upp mínum eigin skoðunum á efninu, þá tel ég þetta fyrst og fremst heyra undir hverja stofnun fyrir sig að taka ákvörðun þetta. Þetta getur ráðist af mörgum mismunandi þáttum, meðal annars fjölda og gerð salerna. Þetta væntanlega er sáralítið vandamál allra vegna þess að salerni eru öll sem sagt stök og lokuð. Það getur orðið meira mál þar sem að salerni eru, og gengurinn í rýmið sem að síðan eru salernisbásar í. Ég skal bara játa það, ég man ekki nákvæmlega hvernig þessu er háttað í sláturhúsinu, en ég vísa fyrst og fremst til þess að þetta hljóti að vera hluti af því sem að heyrir undir hverja stofnun fyrir sig að taka ákvörðunum og svo auðvitað bara í samræmi við þau lög og reglur sem þetta gilda, bæði af hálfu heilbrigðiseftirlits og vinnueftirlits. Takk fyrir þetta, Stefán. Orðið er laust. Kveði sér engin hljóðs, þá lít ég svo á að við séum komin að lið á dagskránni sem er númer 23, sem er skýrsla sveitarstjóra. Og ég býð sveitarstjóra Björn Ingimarsson að gera svo vel. Forseti og gott fundarfólk. Ég ætla þá bara í stuttu máli að fara yfir það helsta sem á dagana hefur drifið síðan að við funduðum síðast og það sem framöndan er. Bara svona ágætt að koma því á framfæri meðal annars í ljósi þeirra umræðu sem að hér hefur verið hjá okkur á fundinum að ég átti fund ásamt sveitar og bæjarstjórum hér fyrir á Vestfjörðum og hér fyrir austan með matvælaráðherra málefni fiskveiðasjóðs, fiskeldissjóðs, ekki fiskveiðasjóðs. Og áttum þar fund núna í byrjun vikunar og þar komum við því bara mjög ákveðið á framfæri þeim áherslum sem hér hafa meðal annars verið rættar. Það er að segja að þetta fyrirkomulag fiskeldissjóðs sé í rauninni að okkar mati óásættanlegt. Það er að segja að við skulum þurfa að koma krjúpandi og óska eftir fjármunum úr sjónum í stað þess að fjármunni renni til þeirra sveitarfélaga hvar fiskeldið á sér stað. En þetta voru held ég fulltrúar, ekki held ég það, þetta voru fulltrúar allra sveitarfélaganna algjörlega sammála og þessu var komið bara mjög skýrt á framfæri. Og það verður síðan fróðlegt að sjá hvernig þetta vinnst áfram en sveitarfélögin hér hafa sem sagt áður
bókað þetta sérstaklega og komið skilað þessu frá sér. Við höfum bent á það eru þetta náttúrulega við fleiri mál heldur en bara fiskeldissjóðinn en í þessu tilviki höfum við bent á að það væri, og við höfum spurt að hverju ekki hægt að koma á svipuðu fyrirkomulagi og menn hafa í Noregi varðandi þessa sjóð, og það sýnist mér vera bara nokkuð með það sama og við höfum verið að koma á framfæri varðandi orkumáli og gjöld tekjur sveitarfélaga þar sem að virkjanir hafa verið þar sem virkjunum hefur verið komið á. En við höfum rætt það líka ítarlega, það hefur hins vegar ekki skilað miklu, en við munum halda því áfram. En Norðmenn hafa komið, og það er langt síðan að þeir koma á ákveðnu fyrirkomulagi varðandi þetta, sem að mínum að þið mun sanngjarnara ef horft til sveitarfélagana heldur en það fyrirkomulag sem við höfum hér. En ég vildi bara koma þessu framfæri. Það er annað sameiginlegt verkefni sem að við höfum verið og fulltrúar sveitarfélagana hafa verið að ráða ráðum sínum varðandi. Það tengist breytingum á barnaverndarlögum sem löggjöf sem var samþykkt á síðasta ári, og þessi breyting að eiga sér stað núna í maí á þessu ári, og það snýst að það verið virkjuð svokölluð umdæmisráð barnaverndar, og sveitarfélögin hafa verið að skoða hvað er skynsamlegt að gera í þessum efnum. Þarna er verið að horfa á ráð sem eru skipuð fagaðilum, ekki endilega fulltrúum sveitarfélagana og alls ekki starfsmönnum sveitarfélagana, og mér sýnir svona stefni í það að sveitarfélögin muni horfa til þess að þessi ráð verði frekar færri en fleiri, og mín tilfinning er svo að þetta verði lendingin, við munum enda með 2 til 3 ráð fyrir landið í heild sinni. Við áttum ágætan fund þetta núna í vikunni líka, og ég á von á því að þetta fari svona í formlegt ferli hjá okkur í fagráði núna bara mjög fljótlega, þannig að þeir starfsmenn sem á okkar vegum hafa verið að vinna að þessu fái svona alveg skýrt umboð til að vinna málið áfram. Þannig en ég vildi bara koma þessu á framfæri. Við ræddum aðeins húsnæðismálin, þau hafa verið rætt aðeins hér á þessum fundi, og ykkur til upplýsingar þá á ég fund á morgun með forstjóra Bríet leigufélagsins, þar sem við munum ræða annars vegar þessi húsnæði eða íbúðamáli tengjast ársölum, og einnig þess vegna aðrar íbúðir sem eru í eigu sveitarfélagsins, sem að hugsanlega myndi alveg henta að koma með inn í það félag. Við erum erum að skoða þá hvort þetta er vænlegur kostur, og ég vænti þess að fá svona formlegri svör frá stjórn Bríetar fljótlega, þannig að stjórn Ársala allavega geti lagt upp þessa valkosti og metið þá, þannig að það sé síðan hægt að leggja fram einhverja tillögur fyrir sveitarfélögin 2 sem standa að Ársölum, og síðan er það líka fyrir okkur varðandi eignir, fasteignir eða íbúðir sem við eigum, sem að mögulega myndi henta inn í þetta form, og þannig ég held að sé mjög vænlegt að við skoðum þetta áfram og vöndum það til verka, og þessi vinnur í gangi. Við höfum verið að vinna ásamt hafnardeild vegagerðarinnar, skipulagsfulltrúa og síðan aðilum á Seyðisfirði. Þá þessi vinna áfram í gangi varðandi stækkun hafnarsvæðisins,
og er bara í góðum gír. Varðandi málefni Veitna á eða hitaveituna á Seyðisfirði, þá vorum við að gera okkur vonur að svo greiningarvinna sem við fannum stað að henni yrði lokið núna í febrúar. Það verður henni senkar. Það verður sjást ekki fyrir en sko upp á miðjum mars sem að henni líkur. Eitt svona ánægjuverkefni sem alveg óvægt að koma á framfæri það að ungbarnadeildin í Vonarlandi hefur tekið til starfa. Við fengum töluverða gagnrýni fyrir það að vera ekki með, að geta ekki mætt þeim þörfum sem að mynduðust þegar að dagmaður hættu að starfa. En sem betur fyrir þá tókst að koma þarna á deild sem mun verða virk þar til að nýr leikskóli í Fellabæ tekur til starfa í haust. Þannig að þetta mál leyst og bara svo því sé komið á framfæri. Ég horfði til þess að funda með umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra í vikunni og megin efni þess fundar snýst málefni El Grillo. Ég sendi sko erindi á ráðuneytið þar sem óskað eftir því að það verði settir í það fjármunir að gera sem sagt bráða aðgerðirna mögulega fyrir sumarið og það eru ákveðna tillögur sem hafa komið frá starfshópnum sem búið að skila inn. Þetta eru kannski kostnaður sem einhvers staðar í kringum milli 10 og 20 milljónir en ráðuneytið þarf að taka þetta til afgreiðslu. Síðan erum við að tala náttúrulega stærri mál sem að þessi starfshópur skilar á sig líka sem eru í rauninni bara veigameiri og þurfa frekari vinnu. En meðan að þetta nokkuð skýrt mjög mikilvægt að við náum niðurstöðu í þetta fyrir miðjan mars ef við ætlum að koma upp þeim vörnum sem þarf að koma upp fyrir sumarið. Ef við náðum því ekki þá erum við ekki að ná þessu sumar, þá erum við ekki að ná því fyrir sumarið 2023 sem bara algjörlega óásættilegt. Ég mun jafnframt koma á framfæri þeim áherslum við höfum verið að ræða hér varðandi orkumálin. Við erum í kjördæmaviku í næstu viku þannig að þá fyrirhugað fundur með þingmönnum og á að vera komið til ykkar fundarboð vegna þess fundar og það ágætt að við svona undirbúum okkur fyrir það og komum þar og nýtum það tækifæri til að koma okkar áherslum vel á framfæri. Við erum líka að svona lít ég svo á að við munum koma þessum fjarskiptamálum í Berufirði, þau í vinnslu og við höfum verið í sambandi við fjarskiptasjóð varðandi það. Við eigum eftir að klára könnunina hjá íbúunum varðandi sem sagt þáttöku. Ég gerir mig vonum að hún verði bara jákvæð því að þar erum við að tala lausn sem að mínum að bara ekki bara ásættilega, þetta bara mjög góð lausn. Þannig við næðum þar að virkja í rauninni öll býli á tiltölu skömmum tíma. Funduðum með fulltrúum félags eldri borgara á Seyðisfirði varðandi félagsaðstöðuna sem aðeins hefur verið rædd hérna líka. Það tengist sko íbúakjarnanum og það var jákvæðni fyrir því. Við horfum til þess að þegar það komin samningur á milli okkar og Bæjartúns og ég á fund með fulltrúa Bæjartúns á morgun akkurat það mál að þá munum við setja sameiginlega yfir þá endanlega útfærslu og hönnun hvað varðar þetta rými. Það fyrirhugað fundur með starfsmönnum innviðaráðuneytisins koma hingað austur síðar í mánuðinum og það svona fróðlegt að sjá eða semst gott að eiga það spjall. Síðan skólaþing sveitarfélaga hefst, það átti að vera 21. febrúar en mér skilst að það verði 21. febrúar til 14. mars.
Þetta verður sem sagt allt í stuttum teymisfutum sem verða þessa mánudaga. Og sama með sjávarútvegsfund sem verður 22. febrúar. Og svo að lokum þá ætla ég bara aðeins að koma hér inn á það að það voru þessi þjónustukönnun sem við köllum, eða niðurstöðu ánægjukönnunar íbúa, sem að er núna aðgengileg á heimasíðu sveitarfélagsins. Þetta er könnun sem var gerð meðal 20 stærstu sveitarfélaga landsins og veit ekki það, túlkunin hafi verið svolítið sérstök því að niðurstaða könnunar ef við horfum á þetta út frá Múlaþingi, þá erum við að koma nokkuð vel út fyrir þessari könnun. Það eru ákveðin þættir sem hafa dalað á milli árana sem sagt 20 og 21, en það hefur óvart gert það bara yfir all landið. Og það í sjálfu sér ekki skrítið í ljósi þeirra aðstæðna sem að íbúar á landinu hafa verið að búa við, tengist alheimsfaraldurinn, að það svona kannski minni jákvæðin en annars hefði verið. Mengunin hjá okkur minni mig hafa verið úr 4,2 í 4,1 og hámars mengunin 5. Þannig að þessi niðurstaða sko fyrir sveitafélagi alls ekki slæm, en það eru þarna, við fáum ákveðnar vísbendingar í semst ákveðnum þáttum sem eru sko lakari en aðrir, og það eru kannski í þessum þáttum sem að virðist vera bara léleg niðurstaða sko allstaðar. Það sem fólk ósátt, ég held að við séum, ég ætla ekki að vera að telja þá upp sérstaklega hér, en það eru ákveðin þættir sem og ákveðin ábendingar sem að verður okkur svona fóður til úrvinnslu, og starfsfólk sveitarfélagsins þegar byrjað að vinna með þetta og með það markmiði að bæta það sem bæta þarf, því alltaf hægt að gera hluti betur. En niðurstaða könnunarinnar, hún bara, þó ég einhvers þar hafi séð að hún væri skelfileg, þá hún bara það alls ekki. Og ég hvet ykkur bara til þess að kynna ykkur könnunum, því hún inn á heimasíðu. En annars vil ég bara þakka fyrir góða umræðu og góðan fund. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Björn. Þá dagskrá fundarins tæmd og hér lýkur útsendingu. Takk.